Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka bo naŋ Sky Power FM radio to jaŋ. Kontondiroo koolaa, n si naa ali bisimilla n na ɲiŋ program kummaa baa miŋ ye a loŋ ko ŋa a soto jaŋ niŋ lookuŋ wo lookuŋ siita ɲiŋ ɲaŋ tembeŋ. A koteke Ala la deemaaroo to jaŋ, n murunta jaŋ puru ka naa ɲiŋ programoo seyindi ali ye naŋ jaŋ bii. N na programoo kuŋo miŋ ti wo loŋ Tamba Sansaŋ na taarikoo. Tamba Sansaŋ mu saatee le ti miŋ ye a loŋ ko a be Gambia bankoo le kaŋ. Inshallah, komi ŋa laahidoolu minnu taa, ŋa a fo nuŋ baadiŋolu ye ko, niŋ ɲiŋ sibitoo siita, wo loŋ bii sibitoo ti, komi ali ye a je n na Facebook page o to ɲaameŋ ko bii n be Tamba Sansaŋ na history, a la taarikoo n be wo le kacaa la. Kacaalaa niŋ miŋ be kacaa la jaŋ bii wo loŋ Dembo Fatiti, niŋ Pa Suso Jali Siyato, Pa fanaŋ be n fee jaŋ ne bii puru ka, ate bota Tamba Sansaŋ ne, kaatu i ko Sokoree ka diyaa woloo faŋo le daa kono. Saatee tiyo faŋo bi jaŋ ne, miŋ keta Pa Suso ti. Bituŋ niŋ kuu miŋ be wo ɲaama, n na taarikoo ka bo naŋ Sky Power FM radio to jaŋ, miŋ be siiriŋ programoo kunna wo loŋ Mustapha Jammeh ti, ali baadimmaa ka bo naŋ radio to jaŋ. Bituŋ saayiŋ n te feŋ wo feŋ ke la, fo n niŋ Pa aniŋ Dembo si ɲoo moyi, i si n konoto diyaa la kuu la miŋ be dendiŋ Tamba Sansaŋ na taarikoo la. Bituŋ, salamu aleykum, Dembo, n si ali bisimilla Sky Power Radio to. Kaatu Dembo, ite wo kaŋ maŋ ke ɲe luntaŋ ti jaŋ, ate mu n na Kaabunkandiŋo le ti. Dembo, i niŋ moolu si ɲoo kontoŋ, niŋ wo bota jee niŋ Pa fanaŋ si duŋ ɲoo la. Dembo, i bisimilla. Yoo, n ka a ye Pa ye a fo a ko n maŋ naa ɲoo tooɲindiroo la, tooɲaa le mu de. Yoo, n be moolu bee kontoŋ na, mennu bee be programoo ɲiŋ lamoyi kaŋ, aniŋ mennu be a juubee kaŋ. Yoo, bii, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ to nuŋ, n lafita programme kutoolu start la, meŋ ye a loŋ ko n buka duŋ na Gambia kono, saatee wo saatee be Gambia, n lafita moo si soto noo jee meŋ si bo saatewo to, ka naa saatewo la taarikoo ɲiŋ kacaa moolu ye, moolu si a loŋ. Baawo programme meŋ ye a loŋ ko a buka ke nuŋ, so n lafita a commencer la programme kutoo puru ɲiŋ n bee si ɲoo karandi, saatewolu siiɲaalu, baawo kuu jamaalu be jee ɲoo sabaalu ka soto a la, bari niŋ ŋa ɲoo siiɲaalu loŋ, ŋa n na saatewo taarikoolu loŋ, niŋ ntelu fanaŋ keebaayaata tuma wo tuma, niŋ diŋolu ye n ɲininkaa, n fanaŋ si i jaabi noo. I si kuma soto n be meŋ fo la. Bari niŋ i maŋ ɲininkaaroo ke saayiŋ de, niŋ suutee ye a sii i teema, niŋ i la dindiŋolu ye i ɲininkaa, i ko i ko baaba, ɲiŋ duŋ be ɲaadii le, i fanaŋ te a fo. So, a kummaayaata baake puru ŋa naa moo bee si wakkili, saatee wo saatee, moo wo moo ka lamoyi ɲiŋ programoo la, i si moo soto meŋ si naa ɲiŋ programoo to ka naa saatee wo saatee, saatewo taarikoo ɲiŋ kacaa. Bii meŋ be n fee jaŋ, wo le mu moo bee ye a loŋ ne, a maŋ ke moolu ye luntaŋ ti, i ka a fo a ye Jali Siyato, Pa Suso. Ate faŋ mu Tamba Sansankoo le ti. I ko i ye kudaŋ loŋ ɲaa wo ɲaa, i te lankudaŋ sii la. Wo le ye a tinna ɲiŋ programoo kono, niŋ n be a ke la, n lafita le saatee diŋolu faŋolu mennu be saatewo to, wolu faŋolu ye maabee programoo. Wo le ka a diyaa. I ka a je ko wo be meŋ loŋ na saatewo kono, ntolu te wo loŋ noo la. So, moo wo moo be saatee meŋ to, i si wakkili. Yoo, Jali fanaŋ n be a tentu la, n be a jayi la puru a la wakkiloo ka naa jaŋ, ka bo naŋ fo Alaska. So, n be daameŋ to bii, fanoo maŋ ke jee baake wo ɲaa saayiŋ de after 8, getting to 9. Yoo, n be a tentu la puru a fanaŋ ye wakkiloo meŋ ke ka programoo ɲiŋ taa. N si a kumandi a fanaŋ si moolu kontoŋ, janniŋ n be programoo commencer. Baake, Jali Siyato, Pa Suso, puru i fanaŋ si moolu kontoŋ minnu be lamoyiroo la aniŋ juubeeroo la ɲiŋ tembeŋ. Pa, i bisimilla. N be a foloo la, a'udhu billahi mina shaytani rajim. Ka seetaani bayi ka bo n na ɲiŋ kafoo. Ka a fo bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nusur. Ka tenturoo foloo jumaa la? Ala niŋ a la kiilaa Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Ka naa tenturoo dii jumaa koteŋ na? N be a dii la wuluubaa fuloo la. N faa meŋ ŋa n wuluu, Alhaji Bayitullahi Muhammadu Jonkunda Suso. Ka n baamaa tentu, musoo meŋ ŋa n wuluu ka n dundi kari kononto n baa kono, ka naa n soroka fo n siyo ye bii sii. Wo musoo, n be wo le tentu la, musoo meŋ ŋa a loŋ ko musu te tara la duniyaa kono meŋ be nte lafi la. Musu te tara la duniyaa kono, nte fanaŋ be lafi la meŋ na ka tambi a la. Wo le mu Sajo Sankilibali ti, wo le diŋo be diyaamu kaŋ ne bii. Wo koolaa n be ali tentu la, Mustapha Jammeh Jilanka, Kutiri Batama aniŋ Tamba Ŋaale. Wulufaa Wulembeŋ aniŋ Sooliŋ Jeenu, a barikaa kuma sutundiŋ a buka fo kenseŋ. A fota daa wo daa, a fota kuu le kaŋ. Ka naa miŋ to, n be naa Fati Haydara, Kuraysi Minka, Hasi Minka, Waliyullahu kutubu rabbani amin. Kurraynu bala bamuniyu yaqiyu. Dembo, n faŋo la tica, n ka a fo a ye ne tica, daliloo meŋ a tinna n ka a fo a ye tica, Mandinkoolu ko i warata ɲaa wo ɲaandi i be teema le. Ite warata ɲaa wo ɲaandi i be teema le. Dembo, i salaamu aleyka. N be jamaa tentu la, mennu be lamoyiroo la bii, nte kundiŋ maŋ feŋ noo, maŋ feŋ sii, maŋ feŋ loŋ. N naata doroŋ, komiŋ Dembo ye n kerekere, ka ɲiŋ buuɲaa fo n ye ko, n ɲanta le ŋa kafu ali ma, ŋa ɲiŋ ke kuu ti meŋ ŋa a loŋ ko a si baluu n bee la bankoo kaŋ. N naata wo daliloo le kaŋ, ite Mustapha fanaŋ reach out to me, ka i kaŋ fayi n kaŋ. Ka a fo n ye ko, jali n be sula la le, i niŋ ŋa deŋ, ŋa kafu, ŋa ke kiliŋ ti, ŋa i ye a loo. Woto n na salaamuroo be ali bee, mennu ye a loŋ ko itelu be meŋ moyi la, i be meŋ londiŋ, i be meŋ fo noo la, nte maŋ a noo, n maŋ a fo noo, n te a Jali Keebaa bisimilla. I maŋ a fo Jali Keebaa le ye yaŋ feema ye kuma. Woto n be Jali Keebaa biriŋ ka a taa Mandiŋ fo ka naa bula Koynabaa la. Jali wo jali, niŋ a tara jali ŋaaraa le mu i ti, nte maŋ ke ŋaaraa ti. N maŋ kuma noo, n maŋ jaliyaa noo. Bari n be jali musu jali kee, ka a fo i ye ko i ye yamfa n ma ŋa kuma. Salaamu aleykum. I niŋ baara baake, Jali Siyaato, kumoo seneyaata, kumoo ɲiiɲaata. Komiŋ n na ŋaniyoo miŋ ti bii, wo lemu ka ɲoo konotodiyaa kuu la miŋ be dendiŋ Tamba Sansaŋ na taarikoo la. Kaatu niŋ i ye a jiibee taarikoo, doo ka doo le loŋ, doo fanaŋ ye doo loŋ. Koomanto n niŋ Dembo ka kacaalu ke jaŋ, ŋa saatee doo ke nuŋ jaŋ koomanto, Banjul niŋ Georgetown ɲolu. Fo bii, komiŋ a ye a fo ɲaamiŋ a la diyaamoo kono, n be duŋ na Tamba Sansaŋ saatee le kono. Tamba Sansaŋ Paa Suusoo Jali Siyaato, ate mu Tamba Sansaŋ diŋo le ti. Bari Paa foloo, n be kumoo foloo la miŋ na, n be lafi la miŋ na Dembo, janniŋ i be duŋ na kuwo kono, i si a loŋ kuwo faŋo too mu miŋ ne ti. Sansaŋ, muŋ ne mu Tamba Sansaŋ ti? Tamba Sansaŋ. Mustapha. Haa. N lafita i ye n so domandiŋ. Maybe just 2 minutes doroŋ ŋa background o domandiŋ ke jee, then Paa si naa a start. Bisimilla. Yoo, Tamba Sansaŋ mu saatee le ti miŋ ye a loŋ ko a be Fuladu East le. Niŋ meŋ lafita a loŋ na Fuladu East, i be taa Bansaŋ maafaŋ la. Wo boloŋ kono maafaŋ, a be tara wo le. Baake. So Gunjurunkoolu, ali si a loŋ ko a be jee maafaŋ la, a maŋ tara Gunjuru kooma de. A be Fuladu East le. Yoo, Tamba Sansaŋ mu saatee le ti miŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ waatoo meŋ na i be Gambia naanewo dadaa la, 1903. Wo temboo la banku saatee 15, wo le ka i danku nuŋ Tamba Sansaŋ saatewo la. Wo waatoo la seefoo meŋ bi jee, i ka a fo a ye Faalay Kora. Fuladu East. Wo tumoo, n bi naa saatewolu meŋ bee be Fuladu East kono. Tumoo meŋ na i be Gambia naanewo nuunu la tumoo meŋ na, saatee wo saatee be Fuladu East bankoo kaŋ, n be a bee too fo la bii. Niŋ i maŋ i la saatewo too moyi, woto saatewo maŋ tara jee nuŋ kabiriŋ i be naanewo dadaa la. Haa, wo saatewolu, wolu be soto la after naanewo dadaariŋ koolaa. Bari ɲiŋ saatee 15olu mennu bi jee, i bee ka i danku Tamba Sansaŋ ne. Seefoo be wo le to, i ka a fo a ye Faalay Kora. A la kiitidiŋolu mennu be a fee jee, kiitidiŋ naani le be a bulu. I ka a fo doo ye Bundi Kera Silla, aniŋ Demba Numa, aniŋ Mansa Jaŋ, aniŋ Fode Ba. Ɲiŋ moo naanoo, wolu le be Faalay Kora la kiiti sansaŋ ɲiŋ kono. Aniŋ ɲiŋ ne ka kiitiyo. Ate le mu seefoo ti. Wo tumoo Gambia naanewo dadaa 1903. Saatee 15olu mennu bi jee, i ye basee ke le saatee luulu le ti. Basee number 1, Alpha Mane le bi jee. Basee number 2, Samba Mballow le bi jee alkaaliyaa la. Basee number 3, Mansa Jaŋ ne mu alkaaloo ti jee. Basee number 4, Malamin Danso, wo le mu alkaaloo ti jee. Basee Wharf Town, Samba Sow, wo le mu alkaaloo ti jee. Saatewo meŋ i ka a fo a ye Berefet, Lansana Tunkara le mu jee alkaaloo ti. Saatewo meŋ i ka a fo a ye Baniko, Yamadu Sedi, wo le mu alkaaloo ti. Saatewo meŋ i ka a fo a ye Mballow Kunda, Dula Mballow, wo le mu alkaaloo ti. Saatewo meŋ i ka a fo a ye Bani Kunda, alkaaloo i ka a fo a ye Dula Mballow. Sorry, Bani Kunda i ka a fo a ye Sajo Balde. Saatewo meŋ i ka a fo a ye Badare, Manjaŋ Mane, wo le bi jee alkaaliyaa la. Saatewo meŋ, Camoy mu saatee fula le ti. I ye a ke Camoy 1, Camoy 2. Camoy 1, Ture Sawane le mu alkaaloo ti. Camoy 2, Samba Balde, wo le mu alkaaloo ti. Demba Kunda, i ye Demba Kunda fanaŋ ke saatee saba ti. Demba Kunda 1, Nalim Balde, wo le mu alkaaloo ti. Demba Kunda 2, Fode Kaba, wo le mu alkaaloo ti. Demba Kunda 3, Demba Kamara, wo le mu alkaaloo ti. Saatewo meŋ i ka a fo a ye Dandu, Alanso Balde, wo le mu alkaaloo ti. Saatewo meŋ i ka a fo a ye Danfa Kunda, Mamadi Sise, wo le mu alkaaloo ti. Saatewo meŋ i ka a fo a ye Diyabugu, Jambara Silla, wo le mu alkaaloo ti. Saatewo meŋ i ka a fo a ye Dasilame, Sajo Kisima, wo le mu alkaaloo ti. Hela Kunda, Sukel Balde, wo le mu alkaaloo ti. Kaɲube mu saatee fula le ti. I ye a ke Kaɲube 1, Kaɲube 2. Kaɲube 1, Sori Dabo, wo le mu alkaaloo ti. Kaɲube 2, Madeke Fall, wo le mu alkaaloo ti. Bari i naata naa Kaɲube Wharf Town fanaŋ soto, ate Madike Fall, wo le mu alkaaloo ti. A ka munta ko Madike Fall, ate saatee fula alkaaliyaa, Wharf Town aniŋ Kaɲube number 2. Kusalon saatewo, Samboydo Sabali, wo le mu alkaaloo ti. Kembuje, sorry, Kumbija, Fode Silla le mu alkaaloo ti. Kulinto, Samba Mbalo le bi jee, Kulinto number 2, Samba Sabali, wo le mu alkaaloo ti. Kula Kuleto, man si saatewo ŋa maŋ ɲiŋ tumbunda. Kula Kuleto. Kulu Kuleto. Kulu Kuleto. Yoo, Kulu Kuleto, Demba Sabali, wo le mu alkaaloo ti. Kundam saatee fula, Kundam kiliŋ, Samba Balde, wo le mu alkaaloo ti. Kundam fulanjaŋ, Alije Jawla, wo le mu alkaaloo ti. Jawla Tande Kuti, Jawla Tande Kunda muŋ kaŋ. Yaa, Kulari, Madi Kuli Sumare, wo le mu alkaaloo ti. Alonhari mu saatee saba le ti. Alonhari 1, Jurak Tunkara le mu alkaaloo ti. Alonhari 2, Kesuna Tunkara. Alonhari number 3, Famora Tunkara. Tunkara alfayidoo wolu le be Alonhari. Madina, Kamorta Kasima, wo le mu alkaaloo ti. Nafugu, nani moo saatewo moyi. Nafugu, Umu Ugoli Sabali le. Nafugu number 2, Umu Demba Buwaro le. Yoo, saatewo meŋ i ka a fo a ye Feri, Fode Amu Mana, wo le mu alkaaloo ti. Soto Mandiŋ, Nalim Balo, aniŋ Kakuta Sabali, ɲiŋ le mu jee alkaaloo ti. Jiroba saatewo ɲiŋ i ka a fo a ye Jiroba Balde, wo le mu alkaaloo ti. Sabi, Bundung Kera Silla, wo le mu alkaaloo ti. Salikeɲe, Samba Mbalo, Talto 1, wo mu Fode Saɲa le ti, Talto 2, wo mu Jiro Balde le. Tamba Sansan saatewo, wo mu Falay Korel. Ate mu alkaaloo ti, ate mu sefoo ti. Yoo, saatewo meŋ i ka a fo a ye Tintila, wo mu Dekel Gano le ti, wo le mu alkaaloo ti. Tuba Kuta, i ka a fo a ye Demba Saɲo, wo le mu alkaaloo ti. Waliba Kunda, wo mu Uro Kundi, wo le mu alkaaloo ti. Aniŋ Tinki Jol, Sambel Sabali, wo le mu alkaaloo ti. Ɲiŋ le mu saatee 15 ti, ɲinnu bee ka taa danku Tamba Sansan saatewolu to. Wo le ye a tinna n lafita ka Pa Balo kandindi ko Fuladu East bee ka danku Tamba Sansan saatewo meŋ na, wo le moo be siiriŋ jaŋ. Pa, i taa muru, i taa subu. Muŋ ne faŋ mu Tamba Sansan? Alhamdulillahi, Dembo, Ala mu hakkiloo tu la i bulu. Bari n lafita meŋ ke la, n lafita meŋ fo la Mustapha ye, n lafita a ye Ala la ke juloo la. Ala la ke fota Tamba Sansan ne, woto Ala la ke fo janniŋ jali siyaatolu be feŋ fo la. Haa, wo le ye a commencé wo la, Mustapha Mamandi, ŋa a kiyaa la, n ko a ye ko, ɲiŋ juloo maabo de, Pa be danku la ɲiŋ ne la. Haa. Woto saayiŋ n te feŋ wo feŋ ke la niŋ Ala la ke sita. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mustapha, a barika. Ali ko Tamba Sansan, bii, ali be Tamba Sansan. Baake. Tamba kese 300, tamba kese 13, tamba kese 3. Tamba Sansan be siiriŋ ɲiŋ ne kaŋ. Ɲiŋ ne keta taŋo ti meŋ ŋa Tamba Sansan ke Tamba Sansan ti. A too mu meŋ ti, tooɲaa le mu, Tamba Sansan mu Tamba Sansan ne. I ye tamba kese 300 ɲiŋ, Simmoto keemoo ye wo le tawuŋ, aniŋ Julabaa Faalay teeta naŋ, ka bo naŋ Simmoto, ka naa Tamba Sansan. Bari i be naa la tumoo meŋ, Tamba Sansan be daameŋ bii, Fuloolu le tara be siiriŋ jee. Wo Fuloolu le wulita Tamba Sansan, i taata Sutu Kondiŋ Sinna wulli Faaraato, i ye jee toolaa Faaraato la, wo Fuloolu le taata sii jee, i bota Tamba Sansan. Bari janniŋ Julabaa Faalay Koora be sii la Tamba Sansan, Simmoto keemoo Wo le ye taŋo dadaa a ye ka a fo a ye ko ŋa taa Ala, i ye meŋ daani Ala bulu, duwaa jaaboo to Ala be a ke la i ye daameŋ, ŋa taa jee ɲite. Bari n na saatee foloo, wo maŋ ke Tamba Sansaŋ ti. Muŋ ne wo ti duŋ, Jali? Wo saatee foloo, i ka a fo wo la Sarakulle kaŋo le mu, i ka a fo jamul khayri. Komi Mandinka kaŋo to jamul khayra. Diibagaa mennu be, karammoo diibagaa, wo le ye wo saatee foloo fo a ye, a ko a ye taa sii jee. A ko a ye bari jiyo be i bayi la jee. Niŋ jiyo ye i bayi jee, i be taa sii la daameŋ, i be naa wuli la wo fanaŋ to le de, i be taa sii la dulaa koteŋ. A ko niŋ i siita wo to, mansayaa be tara la wo le. Wo diibagaa, wo le ye wo jamul khayri too dii a la, a taata sii wo to, n na Balanfeela taba juwo bi jee, n na wuloo kono le mu jee. Bon, Jula Baa Faalay biriŋ a niŋ dimbaayaalu teeta, a naata, a siita wo le to foloo. A be jee, samaa naata, biriŋ samaa naata, jiyo, waamoo ye i bayi jee, a bota wo dulaa to, a sawunta, a taata suukutoo to, i ye jee toolaa suukutoo to le. Kaatuŋ silaŋ i bota suukotoo to, i taata suukutoo to. A be wo suukutoo le to, a ye a tari Jula Baa Faalay koora naata, i ye i la tawuŋ saaree Tamba Sansaŋ fo ka baŋ. Ka a sansaŋ tamboo ɲiŋ na. Wo le ye a tinna i ko jee Tamba Sansaŋ. Wo Jula Baa Faalay koora, alhamdulillahi rabbil alamina. Sakalle Faadiyaa le ye a wuluu. Soxna Faadiyaa le ye a wuluu. Sereŋ Faadiyaa le ye a wuluu. Ɲiŋ sunkutu saboo le bota baa kiliŋ faa kiliŋ. Wo Sereŋ Faadiyaa wo le ye Yaaxa Saara Waale wuluu. Sakalle Faadiyaa, wo le ye Simmoto Keemoo niŋ a dokoolu wuluu. Soona Faadiyaa, wo le ye Tanda Mamudu koora wuluu, a ye Jula Baa Faalay koora wuluu. Ɲiŋ fuloo le bota baa kiliŋ. Woto niŋ i ko koora ye Saanuwo, i tooɲaa la. Saanuwo dookuyaara, wo le wuluu Kutubu Rabbaani Amin. Wo Simmoto Keemoo, wo le Nandiŋ diŋo mu ɲiŋ doolu ti. Itelu le bota naa kiliŋ faa kiliŋ, kaatuŋ Sakalle Faadiyaa, Soona Faadiyaa, aniŋ Sireŋ Faadiyaa, ɲiŋ sunkutu saboo le wuluuta. Ɲiŋ moo saboo le fanaŋ ye ɲiŋ mansa fuloo wuluu, aniŋ wolii kiliŋ. Wo le ye a tinna niŋ i ko koora ye Waali, i tooɲaa la. Gata niŋ Makanjaŋ, Sambu Ŋana aniŋ Jalaya. Waali Birom Banna. Wo Yaaxa Saara Waali a mansayaata Wulli. Bari niŋ i ko doolu ye Wulli bii, i be a muta la Wulli Gambiya. Wulli ye a daa muta biriŋ Senegal kono ka naa Gambiya. I niŋ Ɲaani naanita. Wo bee mu Wulli le. Waaliyolu la mansayaa ye a taa biriŋ wolu to ka naa fo Gambiya kono. Kaatu niŋ i ye a juubee Senegal, Tambacounda, a toolaata Tambandiŋ Waali le. Bari nte fili la de, n be muru la Tamba Sansaŋ ne. Kaatu bii mu Tamba Sansaŋ ne. Baake. Wo Jula Baa Faalay koora, a kiliŋ ne teeta baa la aniŋ dimbaayaa. Kaatu i be wo tawuŋ saaree la, wo ye a tara le Tanda Mamudu faatuta Simmoto. Yoo, niŋ jali wo jali ko i ye ko, Tanda Mamudu niŋ a doomaa le ye Tamba Sansaŋ sii, a fo i ye ko tooɲaa ti jee. Jula Baa Faalay koora kiliŋ ne naata aniŋ dimbaayaa. Wo tumoo joŋo meŋ be a bulu, a siyaata moo 100 niŋ feŋ. Nte maama wuluuta Kasaama le, Jebe Kasaama, Mandi Mumu. A wuluuta Jebe Kasaama le. A bota wo Jebe Kasaama le, ka naa Netebulu. A futata jee Siŋaatelu mennu be jee, Njuddu Siŋaate Mamariŋolu. A ye wolu le tari jee, biriŋ a futata, i ko a ye ko Jaliba, i be taa kaŋ miŋ? A ko n be taa kaŋ Jula Baa le daani kaŋ Tamba Sansaŋ. Kandaa Baa, wo tumoo mansayaa maŋ naa. I ko a ye ko, ite be wo fo Mandiŋ, ite la makaamoo be ɲaameŋ. I ye naa i ye ntelu jula diŋolu tari jaŋ. I ko i be tambi la ntelu la ka taa n ɲoŋ jula diŋ foroo daani. Wo te ke noo la. I be tu la jaŋ ne. I naata meŋ ɲini, i be a soto la jaŋ ne. I balanta a ma, fo a ye samaa ke Netebulu. Bari jaloo wulita meŋ kamma, fo a ye futa. A ko i ye ko bisimilla, bayiri ŋa n na feŋo, ŋa samaa feŋo dundi saayiŋ. Ali yamfa n ma, ŋa taa Jula Baa Faalay kaŋ, ŋa taa a fanaŋ daani. I ko a ye bisimilla. Wo tumoo le, wolu ye joŋolu niŋ sareetoolu siti, suwolu siti, kaatuŋ sareeti kuu ti jee wo tumoo. I ye suwolu siti, aniŋ joŋolu, ka dunoolu laa i kaŋ, ka i naati baadaa la. Jula Baa Faalay koora fanaŋ ye joŋolu niŋ suwolu wulindi, ka taa ntelu Mumu Benduŋ baadaa la Tamba Sansaŋ. Limbambulu kotoo la. Ɲiŋ naata, i niŋ jula, Jaliba naata, biriŋ Mama Jali Kili naata, i teeta naŋ. Ntelu Mama niŋ Jikiba doroŋ ne foloota Gambia. Gambia jali wo jali bi jee, Jikiba aniŋ Mama Jali Kili, wolu le foloota Gambia. Jali wo jali bota naŋ Mandiŋ. M maŋ a fo bii de, bari kunuŋ, jali wo jali naata, i naata i ye ntelu Mama le taa. A naata a ye suwolu kili kata daa la Kamba Sansa. Wo tumoo i ye tatoo loo silaŋ. Mustapha, ali kana wo ke de. Jali, m be lamoyi la. N ko Kombonkoolu niŋ i niŋ Cali bo torokolu be looriŋ banta bii, i ko Gunjur badaa la free loŋ. Dembo, i si continue jee la, ŋa a miira Jali Jusoo fenketa emotional, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a ko a faŋo commence, walla niŋ a saatoo commence ta, doo bi jee, a ka duŋ moo, a ka duŋ i la baake le. Ŋa a miira a dunta Jali la le. Bari Dembo, i si tenteŋ a danta daameŋ, komiŋ Tamba Sansa mu saatee le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a jiibee, a niŋ n na Mandiŋ na kuu jamaa le be ɲoo kono. Tamba Sansaŋ le mu saatee ti miŋ ye a loŋ ko i la kari konto, i ka tili 33 miŋ fo, walla sanji 33 ɲiŋ, kontiroo miŋ i ka a fo, ŋa a miira wo ate le mu saatee ti miŋ ye a loŋ ko hani bii, a niŋ Mandiŋ na kuu jamaa maŋ fataa, Dembo. Haa, komeŋ a ye a fo ɲaameŋ, wo 333 ɲiŋ meŋ bi jee, wo le mu tamboolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye saatewo taŋu meŋ na. Yoo, niŋ doolu ye a moyi, doolu ka a miira ko tamboo ɲiŋ komi i ye a londi le saatewo sansaŋ a la, hani, tamboo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye keleraŋ loŋ. Bari tamboolu ɲiŋ i ye i saariŋ ne, nte ŋa a understand ɲaameŋ ko i ye i saariŋ saatewo ɲiŋ ka saatewo taŋu. Pour ka a kanta, pour a si yiriwaa soto noo, a si tanka keloo niŋ masiiboo ma. Wo le ye 333 naati jee, lafaa ɲininkaa la wo le faŋ la nuŋ. Baawo wo niŋ Mandiŋ na 333, wolu sutiyaata ɲoo la baake. Woto ɲiŋ 333 ɲiŋ nafaa be a la le, woto kulloo fanaŋ be a la le. Yoo, bari a ka munu ko paa taata le. Ŋa a miira emotional. Haa, bari a fele a naata muruŋ naŋ. A fele a naata. Yoo, paa, i be kuu kummaa baa fo kaŋ de. Haa, m maŋ a loŋ n stopta daameŋ nuŋ. Haa, i be tamba 333 ɲiŋ ne fo kaŋ nuŋ. Yoo, wo tamba kese 300. Waatoo meŋ na i taata Bendung badaa la. Yoo. Awa, biriŋ jaloolu naata, i dunta, nte Mama naata, a ye suwolu kili. N ko ɲiŋ Jiki Baa ɲiŋ, Kanute loŋ baŋ fo Kante loŋ? Kanute loŋ. Kanute loŋ, yoo, ok, haa. N ka a too moyi Jiki Baa, haa, Kanute loŋ, ok. Wo Jiki Baa, ntelu Mama kaɲoo, a futuuta wo le foloo faamaa ye. A ye Jaabelu wuluu wo le ye, a ye Musukeejaŋ wuluu wo le ye. Wo koolaa le a naata futuu ntelu Mama kewo ye Jali Fili. Wo Jali Fili, wo le ye Keluntaŋ wuluu, a ye Sitafaa wuluu, a ye Alimaamoo wuluu, a ye Bonfiŋ wuluu. Wolu le mu nte Mama ti. Bon, biriŋ Mama kaɲoo ye suwolu kili, Joŋ Keebaa funtita naŋ, a ko a ye ko Jali Baa, a ko a ye bisimilla. A ko a ye hani, a ko a ye n naata Jula Baa le nooma. A ko a ye a be wuloo kono. A ko a ye a be wuloo kono, m be meŋ ma wo mansa le ti. A ko a ye haa, a be wuloo kono. A ko a ye mansakee Jula Baa Faalay Koora, a ko a ye haa. Wo tumoo le, a ko a ye woto dindiŋo bula n ɲaato ŋa. Nte te jii la n na suwo kaŋ. Wo tumoo le niŋ suwo tententa. I taata wuloo kono, i ye a tari wo luŋ moo meŋ be baaroo la Jula Baa Faalay Koora ye moo 100 si aniŋ feŋ. Buluboo te jee, a la joŋolu le mu ɲiŋ bee ti, musoo niŋ kewo. A ye suwolu kili, Jula Baa Faalay Koora ko a ye bisimilla, a ko a ye hani. A ko a ye i be kuloo le feenee la, ŋa m bisimilla. Bii niŋ i ye a fo doo ye, a te a kotoo loŋ na, bayiri nuŋ keebaalu wolu ye kuu kotoo loŋ ne, i ye kumoolu fanaŋ moyi. Wo tumoo niŋ i ko moo ye kuloo feenee, wo basoo feenee jaloo ye. Wo le mu i be feŋ ne dii la jaloo la, ka a fo a ye bisimilla, jaloo te bisimilla la wo taa. Wo tumoo la a ko Jali Baa ye bisimilla, Jali Baa ko a ye hani. N ko i be feŋ ne, i be basoo le feenee la, wo koolaa ŋa naa m bisimilla. A ye a la suwo sinnaanoo bee ke kodi sanoo ti, aniŋ kodi koyoo. Wo tumoo kodi koyoo le be keeriŋ de. Ɲiŋ kodi kayitoo niŋ i ye a je meŋ bulu, i ka i ɲininkaa le i be dookuwo la meŋ. A maŋ siyaa. Jula Baa Faalay Koora ye a taa wo ɲaa le, a naa naata suwo kono. Biriŋ i futata suwo kono, m be siiriŋ daameŋ teŋ, nte mamaɲoolu wuluuta wo le, wo koridaa le kono, Tamba Sansaŋ. Gawuloolu meŋ be Gambia, i bota naŋ Bundu, ka naa sii Tamba Sancaŋ, ntelu Jaloolu nooma wo le. I la gawulo keebaa meŋ be jee Basse, a batakuŋ juloo be siyaaririŋ Tamba Sancaŋ. I si a fo gawuloo le, Tamba Sancaŋ Jaloo le ye a fo. Mama Gawlo. Niŋ n maŋ ɲina, a too mu Mama Gawlo le ti. A batakuŋ juloo be siyaaririŋ ntelu la koridaa le kono Tamba. Wo tamba kese 300 wo, tamba kese 30, tamba kese saba. Niŋ n maŋ ɲina, n maŋ fili, saatee meŋ be keriŋ bii, ka a taa Mandiŋ fo ka naa bula Tamba Sancaŋ na, meŋ ŋa a soto, n maŋ a je jee. Nte maŋ a je jee. Saatee be Mandiŋ, meŋ ŋa a loŋ ko, a fanaŋ be siiriŋ tawuŋo meŋ kaŋ, 300 le mu. Bari a maŋ 33 ɲiŋ, a maŋ wo soto. Tawuŋo meŋ a be siiriŋ a kaŋ, 300 le mu. Wo Tamba Sancaŋ, ali ko ali lafita ka wo le taarikoo loŋ. Saatee kummaa baa, saatee barakariŋ baa. Bari niŋ i ko Kora, Jurujuru niŋ Kanja Fariŋ, Sedi Kora. Tabarakallazi biyadihil mulku. Kora kotoo, niŋ kotoo fula be a la, niŋ kotoo saba be a la, niŋ kotoo foloo be a la, wo le mu barakoo ti. Baraka. Kora kotoo naata, a naata. Niŋ i ye a fo Jali Kunda, doo se koto koteŋ ke a la, juloolu le mu tooɲaa. Bari Kora kotoo mu baraka le ti. I niŋ Jula Kunda bee le ye ɲoo maa. Niŋ i ye Kora fo, i ye Daabo Kunda soto. Niŋ i ye Kora fo, i ye Kulubali Kunda soto. Niŋ i ye Kora fo, i ye Siŋaate Kunda soto. Niŋ i ye Kora fo, i ye Konte Kunda soto. Niŋ i ye Kora fo, i ye Danso Kunda soto. Kora kiliŋ ŋa ɲiŋ soto Gambia kono. Bari Jula Kunda fanaŋ bee ye Kora maa. Aduŋ niŋ i taata Moori Kunda fanaŋ, niŋ i ye Kora diŋo bondi jee, i taata Sarakule Kunda, i ye Kora diŋo bondi jee, a siyaata le. Wo jula be a fo la i ye. N be ali bula la, niŋ a ye a tara questiono be ali bulu, Dembo, ŋa taa wo to. Haa, komiŋ kaccaa be diyaariŋ. Naam. Saatewo la taarikoolu kuu jamaa doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko moolu be sulariŋ ka a loŋ. Yoo, komiŋ ŋa juloo meŋ foloo kumaasi teŋ bii, wo le mu Ala la ke juloo ti. Ndeysaan. Yoo, moo jamaa ka juloo ɲiŋ moyi, Laalo Keebaa be a fo la, taata Senegal, moolu be a juloo laa la, niŋ i taata Mali, a juloo be laa la jee, niŋ i taata Senegal, a bi jee, niŋ i taata Guinée Conakry, juloo ɲiŋ be laa la jee. Naamu. Fo jamaalu ye a miira ko Ala la ke juloo, a maŋ ke Gambiyaŋ juloo ti. Komi a bota naŋ Mali le. I ye a loŋ kuu jamaalu bi jee, Gambiyanoolu ka jutu n faŋ na kuu jamaalu. Haa, bari ntelu buka n taa taa, n ka wandi taa le taa. Ntolu buka n taa taa, n ka wandi taa le taa. Moolu ka na n taa le taa, i ye a beteyandi, i naa i taa, i ye a ke i taa ti. Haa. Wo ka ke n bulu mistake baa ti. Naam. Anduŋ ɲiŋ mu juloo le ti meŋ ye a loŋ ko is internationally, moo bee ye a kosi. Sii wo sii be ntelu Senegambia kono, meŋ maŋ Ala la ke juloo kosi, awa a yelemandiŋ ɲaa doo ɲaama, a maŋ siyaa. Hani a ti jee. A ye na ɲiŋ West Africa Mandiŋ bee le maa. Bari ɲiŋ juloo bii, n lafita le i ye wo fo moolu ye, juloo ɲiŋ ntolu ŋa a loŋ ne ko juloo ɲiŋ a bota Tamba Sansaŋ. N lafita Tamba Sansaŋ diŋo be daa wo daa bee wuli a ye loo ka a tandi ko ɲiŋ juloo mu i taa le ti. Moo wo moo ye ɲiŋ juloo kosi, i ye a soto Tamba Sansankoolu le bulu. Alhamdulillah rabbil alamin. Hani Laalo Keebaa, Laalo Keebaa meŋ ye a kosi, Laalo Keebaa la juloo te ɲiŋ ti. Ɲiŋ mu Tamba Sansankoolu la juloo le ti. Juloo ɲiŋ ye a tee niŋ meŋ keema, Keemondiŋ Kora niŋ Mamadi Kora teemoo. N lafita i ye duŋ wo taarikoo kono, i ye wo domandiŋ fo moolu ye. Alhamdulillah rabbil alamin. I ko Ala le ye a ke, joŋ maŋ a ke. Kuwo be kara baayi le, Ala baaroo joŋ te wo baayi la. A fota Mamadi Kora le ye, Mamandiŋ Bakaba le ye a wuluu. Wo Mamandiŋ Bakaba, Kanda Mamudu la musu foloo mu wo le ti. A ye a futuu joŋ sunkutundiŋolu wooro, joŋ kambaanindiŋolu wooro, wo le mu a la futuu feŋo ti. Ndeysaan. A ye Kanda Mamudu Kora wuluu. A ye Bakari Ba wuluu, a ye Keemondiŋ Kora wuluu. A ye ɲiŋ diŋ saboo le soto, Kanda Mamudu ye a faatu. Jula Ba Salay Kora ye a taa. A ye Ba Kora wuluu, i ko a ye Soomaa niŋ Lakare. A keta Mamandiŋ Bakaba la lakare ti, a keta Jula Ba Salay Kora la soomaa ti. Mamandiŋ Bakaba kiliŋ ne wo soto Kora Kunda musoolu kono. A kiliŋ ne ye soomaa fula wuluu saatee kiliŋ kono, kabiila kiliŋ kono. Mamandiŋ Bakaba le ye a ke. Wo Mamandiŋ Bakaba, Jula Jekere diŋo le mu. Wo Mamandiŋ Bakaba, wo le niŋ Ba Jula Bayo wuluuta, aniŋ Hamme Bayo wuluuta, aniŋ Madiba Bayo wuluuta. Wo Mamadi Bakaba le ye wo wuluu. A ye Mamadi wuluu, bere buŋo meŋ be Tamba sansaŋ bii, Mamadi le ye a loo. Kunuŋ, Mamadi le ka taa ka joŋolu saŋ, ka naa Tamba sansaŋ, ka i naati, kaatu nuŋ, i si taa joŋo saŋ, niŋ i ye joŋo saŋ, i niŋ a naatoo i ye balaa i bulu wuloo kono, i ye i muta, i ye ite faŋ ke joŋo ti, i ye i siti, i ye i faa. Kee koleŋolu doroŋ ne ka a ke, Mamadi mu kee koleŋ baa le ti. Mamadi koleyaata, aduŋ Mamadi pareeta nuŋ puru ka Tamba sansaŋ ke kele dinkiraa ti. Mamadi pareeta, wo le ye a bula ɲiŋ bere buŋo loo la, puru kidoo kana duŋ noo jee. Mamadi ye wo ke daliiloo meŋ kaŋ, Musa Molo naata saŋ foloo meŋ Tamba sansaŋ, a naata puru ka naa Julabaa Faala kelendi le. Bari janniŋ a ye futa, i ko a ye ko ɲiŋ mu kee koleŋ baa le ti de, aduŋ moo barakariŋ baa le mu i ti. Aduŋ i kotoomaa mu woliyoo le ti. Nuŋ Kele Jaawaroolu, i ka Mooroolu balundi le, i ka tara Mooroolu ye, i te Mooroolu kelendi la. Mooroolu fanaŋ ka tara muŋ ne itelu ye, wo le mu ka i tanka, ka i la kuwolu darajandi, ka i so hijaaboolu la. Simmoo to keemoo, biriŋ Musa Molo wulita naŋ, a naata a futata, a ye Julabaa Faalay kora juubee. Wo luŋ suu foroo be a bulu. Fuloo niŋ suwo teemoo, a ye suwo ɲiŋ juubee, he, a ko a ye Moodibo. Wo tumoo i ka a fo ɲoo ye Moodibo. A ko a ye i la ɲiŋ suwo ɲiŋ ɲaata baake, i la ɲiŋ suwo beteyaata. Julabaa Faalay ko a ye, niŋ i lafita a la, i naa sita. Mamadi wulita a loota. Seydi Kora juru juru niŋ kanja fariŋ. Bakaba musoo diŋo wulita a loota. A ko a ye, baaba, niŋ a be meŋ ke la, a be wo le ke la, bari ɲiŋ suwo te taa. Musa kidita a ye a juubee. A la Kele Jaawaroolu bee be siiriŋ, Mamadi wulita a loota. A ko a ye, niŋ a be meŋ ke la, a be wo le ke la, bari ɲiŋ suwo te taa. Seydi Kora juru juru niŋ kanja fariŋ ko, Kora diŋ kendoo niŋ a fatiyaata, a buka muru kooma, wo le ye a tinna Amadu Juruma Janjaŋ, Kulubali musoo diŋo balanta Gambia, a te soŋ na. Jamba musoo diŋo balanta Gambia, a te soŋ na. Njaay musoo diŋo balanta Gambia, a ye i baŋ far, a te soŋ na. Gafureŋ Konte diŋo, a balanta Gambia. Haja Jebisi Jamba Jala ye a wuluu, a balanta Gambia, a te soŋ na de. Yaya Jammeh ye a soroŋ. Niŋ i ye a moyi i ye moolu soroŋ, i ye forodiŋ foloo meŋ soroŋ UDP la kuwo la, wo mu Amadu Kora le ti, Juruma Janjaŋ, a be laariŋ Tamba sansaŋ. Biriŋ Mamadi ye wo fo, Musa ye a buloo laa Julabaa Faalay kaŋ, a ko a ye a tu jee, a ko a ye mansa loŋ, bari a la mansayaa te ke la nte niŋ ite bee ɲaa la. Musa ye ɲiŋ fo Julabaa Faalay Kora ye wo luŋ. Mamadi mansayaata le, bari a maŋ mee de. I ko Ala le ye a ke, Kunkun Kanute wo le ye Ala la ke juloo kosi. Bii m be confess la, kaatu nene niŋ i ye ɲoŋ saba, i te dembo. Haa. M maŋ a loŋ fo i hakiloo be a kaŋ. Haa, hakiloo be a kaŋ, haa. M maŋ lafi i ye n na taarikoo saata moolu ye a moyi, wo le ye a tinna ŋa i soosoo. Daliiloo le be m bulu. Bari ŋa a loŋ i ye meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Bari wo luŋ ŋa i soosoo, kaatu m maŋ lafi n na taarikoo ye saata wo ɲaama, Facebook. N ko i ye ko no, keluntaŋ ne ye a kosi n tooma. A keta fo a maŋ ke? Haa, a keta, haa, haa, haa. Ŋa a remember. Wo luŋ naata nuŋ ko Kanute, yaa. Voilà. M be a fo la i ye tooɲaa la, i ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Bari nte ye a loŋ ne. Bari nte lafi la n na taarikoo le ye saata Facebook wo ɲaa, wo le ye a tinna wo luŋ ŋa i soosoo. Niŋ i maŋ diyaamu fo bii. Tooɲaa loŋ. I sonta m ma le, bari i ko m bota Tamba sansaŋ ne. Bari i ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti, Kunkun ne ye a kosi. Kunkun faŋo be daameŋ bii, Tamba sansaŋ diŋo, biriŋ Jalikundaa fo Forokundaa, meŋ si a fo i ye ko i ye a nooma le, ko i ye a loŋ a be daameŋ, moolu maŋ a loŋ, Jaloolu ye a bayi. Kaatu a ye Epic le kosi. Niŋ i ye Ala la ke kosi baloo le to baŋ, Tamba sansaŋ ne taa mu, Kora. Niŋ i ye a kosi Kontiŋo to baŋ, Kora Kundaa le taa mu. Niŋ i ye a kosi Jitaaroo to, Kora Kundaa le taa mu. Niŋ i ye a kosi Kora to, Kora Kundaa le taa mu. Mamadi Kora niŋ Keemondiŋ Kora. Naa kiliŋ faa kiliŋ. Dokoo niŋ kotoo. A fota ɲiŋ ne la wo luŋ, Kunkun ko Ala ye meŋ ke, joŋ te wo baayi noo la, Alkuraan aayoo le mu wo ti. Wo le ye a tinna, Mandiŋ ye Sunjata soto, bee le denta a la. Bari niŋ i ye Ala la ke kosi duniyaa daa wo daa, Kora Kundaa Tamba sansaŋ ne taa. Niŋ moo maŋ deŋ a la. Hani wo Malta. Moo wo moo niŋ Kane ye mistake, moo wo moo niŋ i ye a kosi duniyaa daa wo daa, i ka a fo Tamba sansaŋ Kora Kundaa. Wo le taa mu Ala la ke. M be a kuwo ɲiŋ M be a koo ɲiŋ investigate kaŋ nuŋ, i ko a benta Governor Denton le jamaanoo. Governor Denton, yoo, a benta wo la jamaanoo to, bari i ye a loŋ taarikoo bee buka saata. Hani a bee buka saata. So, ŋa a mara, Governor Denton be naa la Gambia too meŋ na, wo, a be jee nuŋ kabiriŋ 1900 ka taa 1911. Haa. Ate governor yaa ke ɲiŋ waatoo la. So, moo si a muta noo ko ɲiŋ juloo ɲiŋ, ka bo 1900 ka taa 1911. Juloo ɲiŋ kosita wo temboo le kono. Haa, a kosita wo temboo le kono. Haa. Tubaabu mansayaa, Jula Baa Faalay Kora ye a ke sanji 4. A faatita. I maŋ a je Amadu Bansaŋ. Haa. Alhamdulillahi rabbil alamin. I ko fili saboo mamariŋolu. I tooɲaa la. Sendeŋ fili, jali fili. Kaɲoo aniŋ Jeneba Kuyaate ɲiŋ ne bota naa kiliŋ. I niŋ musu kiliŋ ne maŋ bo faa kiliŋ. I ye a faham? Ŋa a faham. Wo Kaɲoo Kuyaate le ye ntelu mamaɲolu wuluu. Woto niŋ Jeebaate Kundaa fanaŋ, m be maa la jee le domandiŋ, niŋ i loota i ko fili saboo mamariŋo. Nte ko fili naanoo mamariŋo loŋ. Kaatu jali fili le ye Kaɲoo Kuyaate fanaŋ futuu. A keta a la musoo ti. Woto niŋ itelu ye fili saboo soto, i ye jali fili suusoo, i ye wo bondi jee. Haa, ali ɲanta ali niyo taa la jee. Woto ntelu niŋ i benta a la de. Fili saboo ɲiŋ mamariŋ. Ntelu fanaŋ wo Jobaate Kundaa jee. Wo Jobaate Kundaa jee. Aha. Ŋa ɲiŋ moyi ko, Sidiki Jobaate, keebaamaa ɲiŋ meŋ banta Mali. Haa. I ko Abu Tamba Sansanko loŋ. I la koddaa kono bii i ka a fo jee le Jaawo Kundaa. Yaa, i faamaa jali fili. Haa. I naata ntelu le la jali fili nooma. Wo tumoo jali kundaa, jali fili too siyaata le. I foloota Jaawo Kundaa, tooɲaa le mu wo ti, i foloota jee, bari Sidiki faŋo wuluuta Tuubandiŋ ne, 1922. Ok. Sidiki, a wuluuta simmoo to, Tuubandiŋ ne, Basse. Basse Tuubandiŋ. Ok. 1922 le a wuluuta. Awa, a la kooraa foloo fanaŋ, i ye a sita, i ye a sela a ye miŋ to, Jaara. Jaara. Hakkiloo bota saatee la, bari Sidiki la kooraa foloo meŋ a ye a soto, a fa ye, i ye a sela a ye Jaara. Sidiki Jobaate. M baa Sidiki, Sidiki Keebaa, Ala mu neema niŋ kafari ke la a ye. Jaloolu la woliyoo le mu. Kaatuŋ luŋ sotonta a la naa labaŋo ɲiŋ Gambia, a futa meŋ to, nte be bo la jee, m bi naa la Amerika. N taata a kaŋ, n ko a ye n faa, a ko naamu, n ko a ye n be taa taamoo la, a ko n ye ko n diŋ, i be taa, i be futa la, a ko n ye bari n be feŋ dii la i la. Bari a be fili la i ma, i te kuu noo la jee. A ko bari ka wo tu i bulu, i dunta daa wo daa, i niŋ kayiroo to. Bari a ye meŋ fo n ye, wo le keta de, a filita n bulu New York ɲaameŋ, m maŋ a loŋ. Yoo, m muruuta Ala Laakee kaŋ. Haa, ŋa taa Ala Laakee. Ali ko Ala Laakee, Ala Laakee, Mamadi Kora, Keemondiŋ Kora. Ka ɲoŋ saba mansayaa la, wo ye a tinna mansayaa bota Tamba Sansaŋ. Bari tubaaboolu be mansayaa taa la Mamoolu bulu luŋ meŋ, i ye a niŋ a la suusiŋ naanoo, i ye wo le taa ka a samba Basse. Ko i be a samba la, wo tumoo kiitoo ka ke Sierra Leone. Mamadi ko, ali kana n na suwo sika lenkoo la de, niŋ a boyita, a siŋolu be kasi la de, aduŋ niŋ n na suwo boyita a bulu a te beŋ. Wo luŋ Mamadi be barakariŋ Tamba Sansaŋ, Basse bankoo kaŋ. Postoo foloota Tamba Sansaŋ ne. Basse la postoo, niŋ leetaroolu naata i bota Banjulu mansayaa, i ka naa a fo Tamba Sansaŋ ne, ɲiŋ barabaroo be meŋ i ye a fo, saatee 15 ɲiŋ bee la postoo ka naa Tamba Sansaŋ. Saatee kummaa baa, saatee barakamaa baa. Aduŋ hani siniŋ, kunuŋ le, i ye n na cultural weekend baŋ. Haa, ŋa wo je nuŋ Facebook. I ko haa, Ɲeeleŋ Kumbaali, Tintiri Ɲaali, Jamba Jaabal, Kankuraŋolu, Dimbaalu, Jaloolu, Karankewolu, Numoolu, Joŋolu, i bee le wulita ka a ke kiliŋ ti. Bii niŋ i ko Tamba Sansaŋ, i maŋ a je Sarakuloolu ye a problemoo soto, i ko Joŋkundaa maŋ soto, Forokundaa maŋ soto, kambaane. Bari nte duŋ na wo kono, meŋ ye a tinna nte duŋ na jee, luŋ be soto na, maybe m be wo programoo soto na le. Kaatuŋ moo wo moo ndi mu meŋ ti, n faa ye meŋ fo, a ko hani joŋyaa, niŋ i ye a je moo balanta a la, i maŋ kutu ke. Niŋ Niŋ i barakata i te balaŋ na i mu meŋ ti. Bari Jali, Sotu Masare duŋ, ali niŋ wolu ye ɲoo soto ɲaadii le? Sotu Masare. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sotuma, nte faamaa faŋ karanta Sotuma le. Mahamadu Sira Ture, wo le ye a karandi. A ye a diŋo too la n dooma, Ala mu neema niŋ kafari ke la a ye, a faatuta bii. A faatuta Angola le. A ye a too la wo Mahamadu Sira la. Ture ŋanaa Mandi Mori, Jane ŋanaa Mandi Mori, Komba ŋanaa Mandi Mori, Berete ŋanaa Mandi Mori. Sotuma la taarikoo m be wo bula la Sotumankoolu le ye. Kaatu niŋ n ko m be bula la ɲaato, a be ke la problème. I maŋ a je biriŋ a ko Mansajaŋ. Mansajaŋ Kundaa bota wo, toolaata wo Mansajaŋ Balde. Wo Mansajaŋ Balde wo le ye Fente wuluu. Fente le ye Michael Balde wuluu. Mansajaŋ be baŋ na tumoo meŋ, wo tumoo Fente be dooyaariŋ. Mansajaŋ mansayaata, biriŋ mansayaa bota Tamba Sansaŋ. Bayiri Mansajaŋ ɲolu le kara Kabankoo kaniŋ ka naa dii Julabaa Faalay Kora la. I ye mansayaa dii Mansajaŋ Kundaa la wo daliiloo le. Jali, niŋ kuu meŋ be wo, niŋ i ye a jiibee, Tamba Sansaŋ mu saatee le ti miŋ ye a loŋ ko, na yaa hani saayiŋ walla Mandiŋ, Mandiŋ na kuu dantaŋ bi jee, walla Mandiŋ na kuu jamaalu bi jee, hani saayiŋ i maŋ a tuu noo jee. I ye a miira Jali, a te tuu noo la jee. Muŋ ne ye wo saabu? Meŋ ye a tinna Tamba Sansaŋ be siiriŋ feŋ kaŋ, n lafita moolu mennu be lamoyi kaŋ. Mennu ye a loŋ ko i ye Google loŋ, wo mennu ye a loŋ ko i si mooroolu ɲininkaa, i ye a fo i ye muŋ ne ye a tinna i ye saatee ɲiŋ londi 333 la. I ye a Google i faŋ ye, i ye a ɲiniŋ i faŋ ye, i ye a daliiloo soto i faŋ ye. Wo tumoo n si naa kacaa noo, bari a be siiriŋ meŋ kaŋ, niŋ i ye a juubee baake, a be siiriŋ barakoo le kaŋ. Aduŋ saatee meŋ mu, niŋ i futata jee, i te a loŋ na, bari niŋ i bota jee, i ka a feel le ko n naata dinkiraa le. N dali maŋ futa jee de, bari n silata m be futa la jee le. Inshallah. Niŋ i taata jee, taa i ye taa. Niŋ ŋa n na kudoo jii doroŋ. M bi taa Mamadi la wo buŋ ɲiŋ, tatoo ɲiŋ meŋ bi jee, n lafita wo simenti buŋ ɲiŋ ne jee la. Kaatu ŋa a loŋ ne ko tumoo, i ka buŋ ne loo nuŋ jee nuŋ, pour que niŋ keloo wulita naŋ, i ka dindiŋolu maabo nuŋ wo le kono nuŋ, pour que i tankandi. A buŋ ɲiŋ hani bii, a kara doolu tiɲaata bari, buŋ ɲiŋ be looriŋ jee hani saayiŋ. Wo bere buŋo bi jee, sanji 100 niŋ feŋ saayiŋ. Kaatu Julabaa Faalay Kora, a mamariŋo maŋ, a diŋ kiliŋ maŋ mansayaa. A mamariŋo kiliŋ maŋ mansayaa. A mumuriŋo wo le mansayaata, wo le keta Julabaa Kora ti. Aja Madindiŋ Daabo diŋo. Amadu Juruma Janjaŋ be siiriŋ Bellevue. Mbaalu Daabo keemaa be siiriŋ Bellevue. A kotoomaa naa kiliŋ faa kiliŋ Musa Daabo diŋolu le mu. Ko Musa Daabo, Alhaji Seni Daabo. Wo le niŋ Maamandiŋ Daabo wuluuta. Wo Madindiŋ Daabo, wo le ye Julabaa Kora wuluu. A ye Seeku Kora wuluu. A ye Amadu Sinkamba wuluu. Yoo, ŋa a loŋ ko wo le mansa. Haa. Ŋa a loŋ ne taarikoo i maŋ bare dulaa doo maa la, bari i domandiŋ cofu noo moolu ye, meŋ ye a tinna juloo ɲiŋ teeta. Haa. Haa, hani i maŋ dulaa bee kono, bari butuŋ, hani i ye a domandiŋ peransu jee doroŋ. Yoo, i ye a loŋ, komi ŋa meŋ fo i ye nuŋ. Haa. Kotoo niŋ dokoo le ye ɲoŋ sabaa mansayaa la, wo le ye juloo ɲiŋ tee. Juloo teeta wo daliiloo le kaŋ. Haa. Jaloolu ko, biriŋ dokoo ye mansa, dokoo lafita mansayaa ɲiŋ taa la, Furu Jaloolu ye kuma a ma, i ko a ye hani, Ala le ye a ke, silanjoŋo maŋ a ke. I ye a fo Mamadi le ye, i ko a ye ko Ala le ye ɲiŋ ke. Joŋo maŋ a ke, kuwo bee si bayi, fo Ala baaroo. Ala kiitita meŋ na, joŋo te kuu noo la wo. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko, Tamba Sansaŋ ne taa mu. Yoo, bari taarikoo ɲiŋ, wo fo te diyaa noo la. Hani ŋa a loŋ ne, ŋa a loŋ ne, a be koleyaa la, bari komi, like, komi nte be a summarize ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko komi, Kemondiŋ ne mansayaa ɲiŋ taa, a tara Mamadi bi jee. Haa. Yoo, n naata safeeroo doolu je, i ko Mamadi naata naa funti Tamba Sansaŋ, a taata, a saatoo ɲiŋ bula. Haa. I ko mooroo doo naata duwaa a ye, ko a ye ko, i be mansayaa soto la, bari i te mansayaa soto noo la fitinoo kono, i be sabaroo le taa la, niŋ i ye sabaroo taa, mansayaa be muru la i kaŋ. A ko a ye i be taa daameŋ to, saayaa la saatoo. A ko a ye taa sii jee, i ye sabaroo muta, mansayaa bi naa i kaŋ. Yoo, kumoo la sutoo ɲiŋ kaŋ, mansayaa naata, moolu naata naa wuli a kuwo la, mansayaa naata naa murundi, ka bo Kemondiŋ bulu, ka naati Mamadiya. Naamu. Then Jaloo naata naa juloo ɲiŋ tee Mamadi ye, ka a ye ko, wo tumoo Kemondiŋ naata a ye baloo sayi Mamadi ma, ka sa hakkoo bo a ye, baa kotoo loŋ. Meŋ tambita i ti. Ɓe ɓin to bee kaccaa noo la. Mandinkoolu ko, bee loŋ diyaata koo ye, bari bee foo maŋ diyaa a ye. Yoo, alhamdulillah, niŋ i ye a je m maŋ ɲiŋ dulaa maa. Haa. Daliiloo le be m bulu. Haa. Aduŋ Kemondiŋ na wo muruwo, ka a fo a kotoo ye ko, mansayaa ite le taa mu. A sababuta kuu dantaŋ ne la. Mamadi kamfaata le nuŋ, a ko joŋolu meŋ bee be Tamba saŋ saŋ, ate le ye i saŋ. Ate le ka taa joŋolu saŋ. Bari Kemondiŋ ne niŋ Julabaa Faalay koora ka taa tubaaboo yaa, niŋ tubaaboo naata. I ye a fahaamu? So woto, safeerilaalu mennu bi jee, wolu le ye kalabanteyaa ke, wolu le ye kuwolu duŋ ɲoŋ to. Niŋ wo teŋ ntelu yaa niŋ kiŋ bota, siŋ ne ka duŋ. Siŋ ne ka duŋ. Haa, wo be Mandiŋ na sartoolu kono, kotoo yaa, ŋa wo fo nuŋ sartoo ɲiŋ kono ko, kotoo le ka tambi dokoyi bulaa noo. Wo ye a tinna, a keta porobuleemoo ti, kaatu mennu ye safeeroo ke, itelu ye Kemondiŋ ne loŋ. Bari Julabaa fanaŋ ka a fo i ye ko, niŋ foloo bi jee, wo le mu Mamadi. Bari niŋ Julabaa be taa la, nuŋ keebaalu, niŋ i ye a moyi alifaa, suutiyo, aniŋ koridaatiyo, i maŋ ke kiliŋ ti. Ɲinnu bee niŋ i loodulaalu loŋ. Nuŋ. Suutiyo, wo si ke noo koridaatiyo ti le. Bari koridaa ka tara moo le fanaŋ bulu meŋ ŋa a loŋ ko, ɲiŋ doo mu suutiyo meŋ ti, ate le be marariŋ Tamba sansaŋ, let's say, Tamba sansaŋ suusoo kundaa ma, a ye mara Danfa kundaa suusoo kundaa ma, wo mu suutiyo le ti. Wo alifaa. Koridaatiyo, wo le mu koridaa kiliŋo meŋ a be a kono, ate le fanaŋ marata wo la. Kunuŋ, i ka wo soto noo n na jamaa kono. Bii, wolu ti jee. Atelu la Faati Kunda, let's say, wo Jamme Kunda, i saata biriŋ Iliyasa, fo ka taa bula Bakindiki. Alifaa kiliŋ ne be mara la ɲiŋ koridaalu bee ma. Bari koridaa wo koridaa niŋ a la kantiyo loŋ fo de. Yoo, wo le ye a tinna n ko i ye ko suutiyo, wo alifaa, aniŋ koridaatiyo, i maŋ ke kiliŋ ti. Bari i te duŋ na Mandinka kaŋo bee kono, ka a fo. Mamadi niŋ Kemondiŋ na kuwo laata teŋ ne. Yoo, Mamadi naata mansayaa, tubaaboolu naata mansayaa buusi a la, ndeysaan, moo doo dunta. Ali hakkatu, moo le ye n kumandi. Ok. Tubaaboolu naata a samba Sierra Leone, biriŋ i ye mansayaa buusi a la, i ye a naati Gambia, a ko a mansanteŋo te taa la Tamba sansaŋ. A ko a ye bari nte ka senoo le ke. Ali dinkiraa dii n na ŋa senoo ke. Wo le ye a tinna niŋ i taata Gambia, Tobacco Road, Kora Kunda bi jee. Half Die. Meŋ maŋ ke Alhaji Daba Kora yaa. Meŋ ke Sigini Kora be wo le. Mamadi la koridaa loŋ. Wo Half Die muumee bee, i ye a bee dii, fo ka taa bula Tobacco Road la, i ye a bee dii Mamadi le la, puru a ye jee sene. Bari janniŋ a be sii la. Ye taarikoo doo naati jaŋ, m maŋ bo meŋ kalama, m be muruu la n na Banjul taarikoo doo la. Banjulkoolu maŋ ɲiŋ fo n ye de. I te a fo la, kaatu ɲiŋ maŋ tara, maybe a maŋ safee. Bari bari hani a maŋ safee, i ɲanta a fo la le. I ɲanta a fo la le. Haa. I ye a loŋ, a ɲanta le ka fo. Mee Kuntu, i maŋ a je Gambia High School be daameŋ to. Haa. Ntolu la keebaa doo bi jee, i ka a fo a ye Fandin Dari, Kuntinkoo loŋ. Naam. Haa. Luŋ doo, wo tumoo niŋ m be Gambia High School, n ka taa a je daasamoo la somandaa. A be n ye faayaa karoo la. A ko n ye ko ɲiŋ Gambia High School meŋ fele, n na pataati fewo loŋ, ntelu ka pataatoo sene jaŋ 1937. Voilà. Bari moo maŋ wo fo n ye de, bari ate faŋo ye wo fo n ye, wo tumoo a be baluuriŋ, m bi taa kaŋ school, a ko n ye ko jaŋ ntelu taa munu jaŋ. Julabaa, Tanda Mamudu, a taata sii Mandinariŋ. Kuru Kora faa, n falli faa. Wo Kuru Kora, biriŋ a naata Banjunu, i ko a ye Kuru Banjunu. A bota Banjunu, a taata sii Birikama, i ko a ye Kuru, a foloota Biyamu le, i ko a ye Kuru Biyamu. A bota Biyamu, a naata sii Banjul, i ko a ye Kuru Banjul. Kaatu ate siita daa wo daa, a ka saatee bee le loŋ, moo bee fanaŋ ka a loŋ. Mamadi diŋo loŋ, Kuru Kora. A taata sii Birikama, a niŋ Demba Kundankoolu le be ɲoŋ sinna. Ŋa a miira Alasana Demba ɲolu bi jaŋ ne. I niŋ Mamadi Kora meŋ felenti North Carolina, professor. Ok. Kinkinte loŋ. Bari niŋ i naa dunta Gambia daa wo daa kotooma, a ye wo toolaa Amadu le la. Wo, i naa dunta Banjulu koridaa wo koridaa kono, street wo street, a si a fo i ye, aduŋ Kinkinte loŋ. Ŋa a loŋ ne, ŋa Mamadi loŋ ne. Kora. Voilà. Woto wo le ye a tinna n ka a le ko Kora, ate la taarikoo, a jamfata le, a warata fanaŋ baake. Bari Tamba Santa Musa ate kaawakuu baa le fanaŋ ti. Bari Kora, saatee kaawakuu le mu, kaatu meŋ ye a tinna saatee kaawakuwo mu, Tamba Santa ye ŋaaba feŋ feŋ ma tuma naa kono i si a soto. Bari Tamba Santa ne fanaŋ si balaŋ noo tuma naa a ye diyee la. I si baŋ far, kaatu MC Cham, a taata le fo i ye a toolaa Cham Tumannaa. Bari ntelu la bii, kaatu nte maŋ Mamadi Kora je de. Bari ntelu la bii Amadu Kora, wo le mu ntelu la Mamadi Kora ti kunuŋ. Wo Amadu Kora le loota a ko MC Cham ye, m be Ba Samedu le bee boyindi la, aduŋ nte le be ke la sababoo. Tamba Santa ye baŋ ne fo wo tumoo, i ko MC Cham te mitinoo ke la Tamba Santa. Wo kampaɲoo bee 1986, MC Cham maŋ kampaɲoo ke noo Tamba Santa kono. I maŋ soŋ a ye duŋ. Saatee muumee bee balanta. Musoolu le duŋ foloo ye wo daamuta. Wo musoo be baluuriŋ ne bii de, a be Amerika Atlanta. Sanka Kulubali mamariŋo loŋ. Jewru Kulubali mamariŋo loŋ. A bota Alhaji Muhammadu Kulubali le to. I ko a ye Aja Madina Kulubali. Wo luŋ ne a niŋ musoolu ye tawo siti, i ye yiri kaŋolu le sika, ka MC niŋ a la moolu bayindi na konko daa. I ko a ye bii ntelu furee, fo i la ɲiŋ paramilitaire, gendarmerieolu furee. Bari i te duŋ na ntelu la saatee kono. Kaatu ntelu maŋ lafi i la. N duŋ te karte fayi la. Wo siloo le Amadu ye MC Cham boyindi. M be Ba Tambadou gaɲeta, i taata by-electionoo la. Kaatu Ousainou Darboe naata MC Cham represent. Ko Kima Darboe, Ɲa Kima Darboe. Takantara ŋa naa aniŋ Wasaranka, boro miŋ naa aniŋ kaatoo miŋ na. Ke sutu Salibari. Wo Ousainou Darboe, Aja Mayinduru kee, Sali kee, Numukunda dindiŋo faa, Mariama faa, Fenda Darboe faa. Kewolu ye baŋ meŋ na, a haaɲita wolu la. Kewolu silanta meŋ na, ate ka wo le ke. Kewolu maŋ soŋ meŋ na, Ousainou Darboe ka duŋ wo le kono. Wo le ye a tinna n ko, niŋ n be taarikoolu fo la, fo ŋa tooɲaa fo. Kaatu meŋ keta wo le ka fo. Meŋ maŋ ke, niŋ i ko i be a fo la, i be faniyaa la. Darboe Sanka. Wo Ousainou Darboe le MC Cham represent. Kiitoo winta, i ko ŋa taa by-electionoo la. N taata by-electionoo la. Wo luŋ, i be m bemba Tambadou la, Tambadou banna. Sarankuluŋ ti, i ŋanaŋ ti, a ɲiŋ meŋ de, a haaba ɲiŋ meŋ de, a ŋanaŋ buyi su, hiburen na a haaba ɲiŋ meŋ de. Jali, fo i ye wo fanaŋ moyi. A wo fanaŋ maa. Sarakuloolu le ye wo fo. I ko, niŋ koyi kuŋo be koyi faa kuŋo, niŋ a ye i dimiŋ kuŋ kuruŋo be i faa la. Amadu Kora wulita a loota. Ani Jali Sey. Jali, i ye meŋ fo seeyaa kaŋ, i ye meŋ fo, i daa tariyaata, jee sey jee kamma. Ko Bonkoolu maŋ Mandinkoo moyi de. Haa, i maŋ a moyi baake. I maŋ a moyi. Mustafa. Jilanka, i ko niŋ koyi kuŋo be koyi faa kuŋo, niŋ a ye i dimiŋ, kuŋ kuruŋo be i faa la. Bisimilla. Amadu wulita, a ye a fahaamu le saayiŋ, Jammeh Jilanka. I ye a loŋ ne i be duŋ ne la. Amadu Kora, Kulubali musoo diŋo. Biriŋ i ye m bemba la karte kesoolu certify ko m bemba le gaɲeta by-electionoo la. I be jii la naŋ electoral fenkoo to wo luŋ. Amadu ye a kooma fele, a ye MC Cham juubee. A ko a ye i lafita le ŋa taa by-electionoo la koteŋ ma. A ko a ye ɲiŋ siloo niŋ ŋa a ke koteŋ. A ko a ye niŋ i ye kese kiliŋ soto, woto Kora maŋ, nte maŋ ke Kora. Wo luŋ ne m baabaa ko a ye, a ko a ye Amadu i sabari, a ko a ye Ba Mahamadu, a ko a ye feŋ te Fuutoo daa kono niŋ a maŋ ke foɲo kenseŋo. I maŋ feŋ noo. Wo Amadu Kora le be balandiŋ Tamba Sansaŋ hani siniŋ. N ko, niŋ i ye a moyi kaati, kaati, kaari, kaari, a ye kuu le ke faŋaali, faŋaali, kenseŋ te de. Amadu niŋ Yaya Jammeh saputa ɲoo ye, bari ŋa a miira Mandinkoolu ko niŋ moo fula niŋ ali ye kali kaanaa la, kiliŋ ne ka a domo. Kiliŋ ne be a domo la, niŋ keebaa fula ye kali kaanaa la. Wallahi kiliŋ ne be a domo la. Jamba musoo diŋo ye kali Yaya ye ne. A ko a ye fo i ye taa, kaatu waajiboo le mu ka Yaya kele ka a bondi Gambia. Wo Amadu Kora, niŋ i ko aniŋ Barrow, Adama Barrow, His Excellency President of the Gambia today, niŋ i ko aniŋ wo denta le, tooɲaa le mu, i denta Kulubali Kunda, Mamala. Bari nte ko Amadu niŋ Lawyer Ousainou Darboe fanaŋ denta le. Biriŋ Darboe Kunda te de. Bari Kora Kunda. Kaatuŋ Jalan Dabo, Simoto Kemoo diŋ musu foloo mu wo Jalan Dabo le. Fo koorayoo le taa, a ye a ke musoo ti. A ye Keebaa koora wuluu, a ye Alaaji koora wuluu, a ye Mooroo koora wuluu. Wo boo koora, wo le ye Amadu koora wuluu. Wo boo koora ŋa mara, wo le faamaa mu Faalay. Boo koora le faamaa mu Faalay. Anna i ka a fo a ye Kuta Ɲaaliŋ Balde. Wo Kuta Ɲaaliŋ Balde, Musa Molo diŋ musu foloo mu wo le. Haa, n be futa la wo to le, ŋa tambi foloo, n be jee ɲambaasi la ndani. Alaadenbo, bari ali be nte bula la le, nte taa kulii dulaa, because it's 10 o'clock now, 10:35. I know, I know. Silaŋ, no, n be a summarize la doroŋ silaŋ. Yo. Yeah, because late a commencé la le. Billahi. Yo, bari n lafita meŋ fo la moolu ye, mennu be programme o lamoyi la, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka bo sibiti naa la, Jali faŋo le be tara la jaŋ, a buka interview ke la. Hani i fanaŋ be tara la jee. Bari ite le be ke la programme o la keebaa ti. I ye a loŋ Mandinkoolu ko, i ko tonsoo la siloo de ŋaniŋo. Bari ɲiŋ tonsoo la siloo le mu. Hani tonsoo la siloo de ŋaniŋo ti, kiliŋ. Fulanjaŋo, ite be moolu baloo kandindi noo la ɲaameŋ, nte te moolu baloo kandindi noo la wo ɲaa. I ye a loŋ moo wo moo, i ɲanta a loŋ na i la limite be daameŋ to, i ka daŋ noo daameŋ to. Wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ meŋ fo, wo le ɲiŋ ti ko, niŋ series ɲiŋ be start la, ntelu be tara la jaŋ ne, ntelu be ke la kidoo juuroo samatoo le. Bari interview ɲiŋ niŋ ɲininkaaroo le, ite le fanaŋ be wo doolu taamandi. Saayiŋ ŋa meŋ muta wo le ɲiŋ ti ko sibiti naa la, m bi taa Gunjur le. Saayiŋ Gunjurnkoolu, ali fanaŋ ye feeroo kata silaŋ, ali ye moo tomboŋ jaŋ niŋ sibiti naa la, meŋ ye a loŋ ko meŋ bi naa jaŋ ka naa Gunjur la taarikoo ɲiŋ fo. Ndeysaan. Saate Ba. Haa, Jali be tara la jaŋ. Gunjuru, biriŋ i ko Gunjur, n maŋ Gunjur loŋ bari n lafita a fo la Gunjurunkoolu ye ko, niŋ i ye a moyi Kombo Silla, Kombo Silla, janniŋ Kombo Silla be Mansakoli kelendi la, jumaa le foloo ye Mansakoli kelendi? N be wo maabo la Gunjurunkoolu ye, Ture ŋana Mandi mooroolu, Jane ŋana Mandi mooroolu, aniŋ Daawoolu mennu be Gunjuru. Kombo Silla, a kontoŋo maŋ ke Silla ti. A kontoŋo mu jumaa, mun ne ti? Kombo Silla, a too maŋ ke Kombo ti. A too kendoo mu jumaa le ti? Daliila jumaa le ye a tinna i ye a too laa Kombo Silla la? Aniŋ mun ne ye a tinna i ka a fo a ye Sillandiŋ? N be ɲiŋ bee maabo la Gunjurunkoolu ye, kaatu Gunjuru kummaayaata Gambia baake. Yo, anduŋ n fanaŋ be Gunjurunkoolu ɲininkaa la ɲiŋ ne, i si paree a kamma. Gunjur saatewo bota nuŋ muntoo le, janniŋ a ka naa loo a be looriŋ daameŋ? Naamu, wo mu ɲininkaari bete baa le ti. Haa, n be lafi la Gunjurunkoolu, moo wo moo bi naa la, a ye paree wo kamma. Gunjur saatewo, a be daameŋ to nuŋ, a maŋ tara nuŋ wo to. A bota dulaa le to, a naata naa loo a be daameŋ to. Gunjur saatewo bota muntoo le, n be wo fanaŋ Muŋ daliila le ye a tinna a bota wo dinkiraa to ka naa a be daameŋ bii? Haa, daliiloo moo je de, ite le bota seneyandi la, bari a bota daameŋ to. Nte te a seneyandi, nte maŋ ke Gunjurunkoo ti de. Haa, bari butu, niŋ a fo i kana caaloo ɲimi doroŋ, caaloo tambi i bulu siinoo. Mustapha. Mustapha. Dembo. Ko. Yes. A fo i la moolu ye paree sibiti naa la niŋ Gunjurunkoolu loŋ. Gunjurunkoolu be pareeriŋ ne, n ye a safee jaŋ ne ko, itolu fanaŋ be pareeriŋ ne, inshallah, sibiti naa la, komiŋ wo be ke la Gunjur le ti. Gunjurunkoolu be pareeriŋ ne, miŋ ye a loŋ ko i ko i fanaŋ be pareeriŋ ne pour que Gunjur la taarikoo soota, inshallah. Niŋ kumeŋ be wo ɲaama Jali, Tamba Sansa, n be wo le to bii. I ye a la kummaayaa fo le, i ye saatee too naata ɲaameŋ i ye a fo. Saatee la keebaayaa, niŋ saatee la kaabiiloo, niŋ saatee la kuwolu taamandi ɲaa be ɲaadii le Jali? Because niŋ i ye a jiibee. Alhamdulillah. Aha, bisimilla. Bisimilla, bisimilla. N maŋ i kuntu de. N ko alhamdulillah. N be jinkaŋ kaŋ ne duŋ. Haa, niŋ i ye a jiibee saatee wo saatee, i ka a fo le ko kaari ɲolu loŋ kaari ti jaŋ. Niŋ i bota jee, i ye naa saatee la kaabiiloo to. Niŋ i bota jee, i ye naa samba ɲaa to. Wo kummaayaata saatee to baake le. Kaatuŋ saatee wo saatee ŋa a miira, i ye ɲiŋ soto le kuu miŋ ye a loŋ ko i ka a fo ko saatee ka samba noo teŋ ne, saatee ka tu teŋ ne. Haa, komi saatee la tawuŋo, wo siifaalu, haa. Iyo, Tamba Sansaŋ kaabiila luulu le bi jee. Ɲiŋ kaabiila luuloo bee, Tamba Sansaŋ na alikaali foloo faŋo maŋ bo Koorakundaa. Tamba Sansaŋ na alikaali foloo, wo mu Saajaw kundankoolu le ti. Baburaŋ Saajaw faamaa. Niŋ kuu mu, niŋ miŋ be a fo la, i be a fo la ko Saaɲankoolu le taa mu, Saaɲankoolu. Hani, Saajaw kunda, hani, Koora le taa mu saatee ti. Kora le taa mu saatee ti. Bari i ye alifaayaa sika ka a buuɲaa dii Kee Kolemba, Kee Barakarimba, itelu le naa bota naŋ Kokuŋ. Kaatuŋ Tanta Mamudu niŋ a doomaa, i ye tata wooro le loo, keloo maŋ kiliŋ tee. I ye tatoo loo Simoo to, keloo maŋ tee. I ye tatoo loo Birifu Kanape, keloo maŋ tee. I ye tatoo loo Kanape, keloo maŋ tee. I ye tatoo loo Tambasansaŋ, keloo maŋ tee. I ye tatoo loo Simoo to, keloo maŋ tee. I ye tatoo loo Kokuŋ, keloo maŋ tee. Wo Kokuŋ, i niŋ Kokuŋ Buraŋ ne bota jee ka naa Tambasansaŋ, i be a wulindi la Kokuŋ luŋ meŋ, wo Kokuŋ be Senegal le kono. I ko a ye ŋa taa, n te i tuleŋ kooma. Bari janniŋ i be wuli la Kokuŋ, i ye a loŋ Kokuŋ niŋ daliiloo le ka tara jee. Biriŋ i naata, i be siiriŋ jee, saatee moolu ko, hee, i ko ŋa ɲinnu koroosi ɲaameŋ, niŋ ɲinnu tuta jaŋ, i be n na saatee muta la n na, kaatu ɲinnu mu moo barakariŋ baalu le ti. I wulita i taata mooroolu yaa, i ye mooriyaa ke, wo mooroolu le ye tawuŋolu saaree saatee ɲiŋ kono. Tanda Mamudu taata joŋ saŋ la, a naata doŋ Julabaa Faalay Kora ko a ye, a ko a ye n koto ŋa bo jaŋ. A ko a ye muŋ ne keta? A ko a ye ŋa jaŋ moolu koroosi ɲaameŋ. A ko i ka ɲeedeemoo ke baake. Niŋ n tuta jaŋ diŋolu be ke la deemalaa le. A ko a ye wo dammaa, a ko a ye haa, a ko a ye ŋa bo jaŋ. Mooroo la dookuwo le mu. Wo le ye i bondi jee, a ko a ye woto m be taa minto, a ko a ye ŋa taa n kotoomaa nooma Simmoo to. Wo le ye i bondi Kokuŋ ka naa Simmoo to. I niŋ Kokuŋ Buraŋ bota wo to ka naa. Wo Kokuŋ Buraŋ mu kee koleŋ baa le ti saatee ɲiŋ kono. Kee fatiŋ baa le mu. Julabaa Faalay Kora niŋ Tanda Mamudu ye wo le jaa, i ko fo i ye a bondi jee i niŋ a ye taa. Kaatuŋ moo le mu meŋ ŋa a loŋ ko a ye kaŋo soto. A ko i ye ko nte te bo la jaŋ kaatuŋ jaŋ nte ye meŋ fo wo le ka ke. Niŋ n ko meŋ wo le ka ke. Nte te naa bula la atelu nooma. Niŋ ali mansayaata siniŋ ali ye naa ɲina n na. I ko a ye n te wo ke la. Wo daliiloo le ye a tinna i ye saatee alikaaliyaa sika i ye a dii a la biriŋ i taata i siita Tamba. Mansayaa be Korakunda. Yoo, m be Korakunda diŋolu aniŋ Tambasansaŋ diŋolu, m be i ɲininkaa la, kaatuŋ taarikoo le mu. N lafita puru moo ye bo, moo ye naa ka a fo n ye ko Korakunda jumaa le foloo alikaaliyaa to. A maŋ ke Julabaa Faalay Kora. M be i la kumoo kuntu, i ye a loŋ wo siifaalu faŋ, exemple siyaata Gambi kono baake. Niŋ i taata saatee meŋ i ko a ye Jaara Sooma. Meŋ ye saatewo loo, i ka a fo a ye Maama Demba Takko Sediba, wo le Jaara Sooma saatewo loo. Bari a maŋ ke jee alkaali ti de. Mennu be alkaaliyaa la jee, wolu maŋ saatewo loo. Sedi Banko le Jaara Sooma saatewo loo. Bari nuŋ to moolu fanaŋ ka saatewo loo le, i niŋ moolu ka sii ɲoo kaŋ, i ka alkaaliyaa dii i la. Haa. A si a tara ko a maŋ ke, wo doo keta alkaaloo ti, a maŋ ke saatewo foloo loolaa ti. Hani. Moolu ɲanta wo fanaŋ understand, i ka a fo ko just because ntolu le mu alkaaloolu ti, ntolu le ŋa saatewo loo, hani. Waatoo doolu bi jee buuɲaa ka alkaaliyaa sii moo doo ma, kaatu ate maŋ saatewo loo. Wo le ye ntelu la alkaaliyaa sii Saajaw Kundankoolu ma. Haa. Wo siyaata na. Yoo, i maŋ a je, i maŋ a je, niŋ i taata Mandinka saatee jamaa kono, i ka kontoŋolu tara jee, ite faŋo ye a loŋ ko ɲinnu mu foroolu le ti, bari i ko Jonkundankoolu le mu i ti. Daliiloo le ye wolu fanaŋ saabu. Muŋ daliila le ka wo saabu? Nuŋ moolu ka taama. Niŋ i naata i ye moolu tara ntelu la moolu nuŋ to, i ye aadoo buuɲaa, i ye horomoo ke ɲoŋ ye, i buka soŋ ka i diŋo sika ka a dii moo la i maŋ meŋ koomoo loŋ. Yoo, ite si musoo meŋ soto noo wo luŋ wo luŋ, wo be ke la i da ɲamaala kundaa le ti. Wo ɲamaaloolu, wolu le ka a fo, bari i lafita ɲoŋ na, ŋa i dii ɲoŋ na. I si i dii i la. Niŋ i ye i dii i la, wo le ka jamaa ke ɲamaala kundankoo ti, a si a tara a kontoŋo mu foroo le. Wo le te baŋ na Mandinka, wo le te baŋ na Mandinka. Wo siyaata Mandinka kundaa. So, bari a ka soto fanaŋ, moolu ye joŋo saŋ, i ye naa i ye a toola ite faŋ kontoŋo la. Ite mu foro diŋo le ti, i ye i la joŋo ke wo kontoŋo ti. I be a je la ko niŋ a meeta moolu buka ali bo ɲoŋ to, kaatu i ka a fo ko i bee mu Faati le ti. A ye a tara Faati joŋolu le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ doolu mu Haydara ti. Niŋ i taata Sarakule kunda, niŋ i ko Jakite, i danta Jakite to doroŋ, a loŋ ko wo mu Jonkundankoo le ti. Niŋ i ko Jayite, wo mu Jonkundankoo le ti. Bari niŋ i ko Kaba, Jayite Kaba doroŋ, a loŋ ko wolu le mu foroo ti. Sarakule kunda. Yoo, bari n maŋ tara Sarakuloolu yaa, m be Mandinka kundaa le bii, meŋ keta Tamba Sansaŋ. Woto Tamba Sansaŋ, buuɲaa bi jee, alifaalu ye ɲoŋ batu, alifaalu sonta ɲoŋ ma. Aduŋ, saatee ɲiŋ moo kiliŋ, wo le ye a too ke maakoo to, wo le mu Daba Kora ti. Jawara musoo la Daba Kora be Senebankoo. Wo Daba Kora, Maama Jawara diŋo le mu. Wo Maama Jawara, Daba Jawara le ye a wuluu, Hamadi Hunaare. Senegal, mansa loŋ. Fafodi niŋ Kora, Alhaji Fafodi niŋ Kora wulita, a taata a ɲiniŋ, a ye a ke, hee, Ala, ali yamfa n ma, i be n kumandi kaŋ puru ŋa taa kuliyo la. Dembo, ali be yamfa la n ma, ali a ke Ala ye, a yamfa. Bisimila, bisimila. Bisimila, n be saroo dii doroŋ. Saayiŋ koni kay, n be moolu tentu la, n be i jayi la. N be ali tentu la, n be ali jayi la. Next weekend fanaŋ, kuliyo be n bulu, bari n be wo ke la juuna le, because wo be n tara la Seattle. Seattle, ok. Bari, haa, wo be n tara la Seattle. Dembo, ala barika. Mustafa. Jali. Ɲiŋ taarikoo n be sayi la a kaŋ ne, luŋ doo, n si kacaa ɲiŋ fanaŋ kono fanundi domandiŋ. Bari n be a fo la i la lamoyirilaalu ye ko, i ye a barika. N lafita ali ye n soo few minutes. Gambia. N lafita diyaamu la wo le la. Yes. Bisimila. Few minutes doroŋ. Bari janniŋ n be diyaamu la Gambia la, Mustafa, i niŋ moo be ɲoŋ kaŋ England, i ka a fo a ye Ɲimsin Chor. Bii le mu a la birthday ti, n lafita ka a wish happy birthday la. Ate le niŋ Aji Rohilo teeriyaata. Wo Aji Rohilo, wo le mu n jaati ti Alaska. N be a fo la Ɲimsin ye Chor Banna, a fo a ye happy birthday to her. Inshallah. A bota jumaa le to, Kokima Dabo, Ɲakima Dabo. Basori Moro mamariŋo le mu a ti. Saka n tara ŋa naa aniŋ Wasaranka. Kurraynu, balla bamuni ya hayo. A fo a ye Chor Banna happy birthday. Bari janniŋ n bi taa la, n lafita taa la Momodou Kulubali, a be laariŋ LA. Ka a fo a ye a barika. Jallo musoo diŋo, Jallo musoo kee. Wo Momodou Kulubali le wulita, a loota ko Gambiyankoolu ye wuli. Ŋa Solo Sandeng a la dream house ŋa a baŋ. N be radio le to, n be air le kono, n lafita Gambia diŋolu ye n maakoyi. Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, i ye i dankuŋ n na. I ye Momodou Kulubali, i ye taa GoFund account, i ye Solo Sandeng na buŋo ɲiŋ, i ye a baŋ. Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, kaatu niŋ i ye a moyi faaŋaalu, faaŋaalu kensente. Bii n be mennu celebrate kaŋ, moo le ye a niyo laa, wo le ye a tinna bii, wolu be celebrate kaŋ. Bii, Gambia, niŋ i ye a je Gambia ye freedomoo soto, moo bee be diyaamu noo la. Ala taa koolaa, Solo Sandeng ɲolu le ye i niyo laa. A dammaa nte de. Bari ate le keta head ti, ate le foloo niyo bota Gambia kono. Yaya Jammeh bulu. Ɲiŋ struggle kono. Woto wo Solo Sandeng na buŋo ɲanta baŋ na, niŋ mansakundaa maŋ a ke noo. Banku diŋolu wulita i ko i be a ke la bii. Ŋa a juubee le, a la GoFund account is about 17,000. We are heading to 20. N lafita Gambia diŋolu ye n maakoyi, Sarakule kunda, Mandinka kunda, Fula kunda, Suruwa kunda, Jola kunda, Manja kunda, Serer kunda, sii wo sii niŋ a be Gambia, n lafita ali ye n maakoyi, Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, n maŋ a fo party kuu la. Ko Solo Sandeng mu Gambia diŋo le ti. Ali ŋa a maakoyi, ŋa a la koridaa baŋ. Ali a ke Ala ye, moo wo moo niŋ lafita, i ye taa Facebook, i ye taa GoFund account, i si meŋ noo 10 pound loŋ baŋ, 5 pound loŋ baŋ, 10 dollar loŋ baŋ. Ali ye taa wo GoFund account fo ŋa 20,000 soto. We already have 17,000. Please help us as much as you can. Biriŋ ka taa moo wo moo i be duniyaa daa wo daa fo ka taa bula Gambia. Mustafa, a baraka. I niŋ baara Jali, a baraka, alma Ala. Baraka ka sutu dala, mi fo kenseŋ. Ala baraka, thank you so much. Ali m bula, Jali Seattle be a fo la ali ye ko salamu alaikum. A baraka Jali, a baraka, a baraka. A baraka, a baraka Jali. Yes. Aywa, salamu alaikum. I niŋ baara, yes. Dembo, komeŋ a be a fo kaŋ ɲaameŋ, ŋa a miira ite se ka kuwo kono fanundi n ye domandiŋ, Tamma Sansaŋ na taarikoo, kaatuŋ taariki loŋ, taarikoo miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Niŋ n ko m be wo ɲaama Dembo, bayiri ate mu saatee diŋo faŋo le ti, miŋ keta Jali Seattle ti. Jali ye saatee la looɲaa fo n ye, saatee kono kono kuwo doolu ka taama ɲaameŋ, jamaa le ka ke alkaaloolu ti, kontoŋolu minnu ka ke jee, aniŋ ɲaatonkayaa be jee ɲaameŋ. So, niŋ n ko m be wo ɲaama Dembo, niŋ ite naata m maakoyi statistics ɲiŋ to, m maŋ a loŋ m be wo fo la ɲaadii Mandinka kaŋo to bii, Manding group o be a fo la le bii kaɲa a ye Mandinka kaŋo miŋ fo, a te tiitoo la haftaanoo soto la. Bari, Tiitoo la haftaanoo m be a duŋ na le de. Nka ɲiŋ haftaanoo m maŋ a loŋ fo a be doolu sankaŋ kara la nte free baŋ, m maŋ a loŋ, bari fo ŋa ɲiŋ duŋ de. Ɲiŋ. Banna ye a ɲaatiliŋ na. Banna ye a ɲaatiliŋ na. Yes, Dembo, yes. So, niŋ n ko m be wo ɲaama Tamma Sansaŋ. Komeŋ a ye Jali ye a fo ɲaameŋ, ko ɲiŋ bee be wo ɲaa le. Niŋ i ye a je n ka lafi pour saatee moolu ye naa ka kaccaa, i la saateelu faŋ la taarikoolu kaccaa, ɲiŋ ne ye a kinda. Yoo, because n na ɲiŋ santo saatee jamaalu bi jee, taarikoolu mennu bi jee, i maŋ tara safeeriŋ. Yoo, mennu be safeeriŋ fanaŋ, i maŋ dinka baake, safeeroo ɲiŋ maŋ dinka baake. Yoo, i be a je la ko saatee moolu, niŋ wolu naata i ye saateelu la taarikoolu kaccaa, a ka m maakoyi baake. You know, i si a je m bee si a loŋ muŋ ne mu saatewo ɲiŋ kono, saatewo ɲiŋ loota ɲaadii le, aniŋ moolu be siiriŋ jee ɲoo ye ɲaameŋ. Yoo, tumandoo baa to Jali ye wo to bee fo le, meŋ ye a loŋ ko a seneyaata moolu ma saayiŋ, ŋa a loŋ saatewo loota ɲaameŋ, saatewo be siiriŋ meŋ kaŋ, yoo, kuu kummaalu meŋ buka, juloo meŋ mu Ala la kee ti, a ye wo fanaŋ fo jaŋ ne, m bee le ŋa wo moyi ɲoo la. So, sila koteŋ niŋ meŋ ye a moyi radio to i be a play la, i si a loŋ kati ko, ɲiŋ taarikoo de ɲiŋ meŋ ka fo, niŋ a tara ko i ye a moyi Mali jaloolu la, wo i ye a moyi Guinée jaloolu la i be a fo la, i si a loŋ ko ɲiŋ mu ntolu la Gambe taa le ti. A bota yaa le. Yoo, i ye a loŋ Gambe kuu jamaa le bi jee meŋ keta Gambia. Bari komiŋ Gambiyanoolu faŋolu maŋ a loŋ muŋ ne keta n faŋolu yaa, n na taarikoo semboo warata baake. Yoo, ŋa moo kende baalu soto jee meŋ ye a loŋ ko i la kuwolu, a ka munu ko le ko bantalankoolu le ye ɲuŋ a la baake naataata. Yoo, ntolu mennu faŋolu bi jee, m buka kidiŋ na moolu la kuwolu kaŋ. Jamaa jamaa, niŋ i ye a moyi kiita meŋ kaŋ de ko lanta farisoo be doroŋ, a maŋ naa faata luŋ meŋ na doroŋ. A be laariŋ a fureo, i si a fo, he, lanta farisoo fele laariŋ. Bari a baluuriŋ tumoo meŋ na, i buka a fo a ye lanta farisoo. So, n ɲanta ka try moolu ye mennu ke i be baluuriŋ waatoo meŋ na, ŋa i la kuu kendoolu, ŋa a cika, ŋa a kidimandi. Feŋ feŋ mu Gambiyanoo ti, a ye kuu ke, a ye a ke bankoo kaŋ, m bee ŋa kafu ɲoo ma, ŋa a muta a fee, ŋa a kidimandi a fee. Wo le be Gambiya fanaŋ samba la ɲaadoŋ too si funti banta. Bari bii, a seneyaata moolu ma, moo jamaa bi duŋ Gambiya niŋ i ye Ala la kee moyi de, i ka a miira le ko, a bota dulaa koteŋ ne to, bari a bota Fuladu East le, Tamba Sansaŋ. A woyita, a woyita, anduŋ wo ɲoŋ jamaalu le be keeriŋ Gambiya la taarikoo kono, meŋ ye a loŋ ko moo koteŋolu ye ɲuŋ a la i naataata, bari a bota ntolu yaa. So, m bee si a kata ka wakili, ka ɲininkaaroolu ke, ŋa a safee fanaŋ. Ɲiŋ series ɲiŋ komi ŋa a fo ɲaameŋ, m be continuer la, n lafita saatoolu bee le maa la. Saatee wo saatee be Gambiya kono, n lafita moo ye bo naŋ jee, meŋ ye a loŋ ko a si naa ɲiŋ programme to, a ye i la saatewo taarikoo fo moolu ye, m bee si a loŋ, n si a safee, n si a maabo. A si ke noo kitaaboo faŋo ti. Meŋ ye a loŋ ko moolu si a karaŋ a be laariŋ. Niŋ dindiŋ wo dindiŋ, hani niŋ duniyaa sanji 400 ɲaato, niŋ meŋ naata i si a kitaaboo karaŋ, i ye a loŋ ko, saatee kaari la taarikoo mu ɲiŋ ne ti. Saatee kaari loota teŋ ne, saatee kaari be teŋ ne. I si a je ɲoo sabaa doolu faŋ ka tara moolu dammaalu teema. I ka a tara ko ali baadiŋ dammaalu le faŋolu be siiriŋ ɲoo kaŋ. Baawo diyaamoo ɲiŋ kono, kuu jamaalu fota jee, kontoŋ jamaalu fota jee, saatee jamaalu la kuwolu fota jee. A seneyaata moo doolu ma bii ko, yara faŋ, nte niŋ kaariɲoolu faŋ denta le. Nte niŋ kaariɲoolu faŋ, yara faŋ n niŋ i siita ɲoo kaŋ. Yara faŋ n niŋ kaariɲoolu le ye ntolu kaariɲoolu jiyaa. Bari niŋ kaccaa maŋ ke, wo buka loŋ noo. So, wo le ye a tinna n lafita foloo Tamba Sansaŋ na, baawo ate le bi naa programme ɲiŋ continuer ndi la, ka bo next week la ka taa. Ate le buka ɲininkaaroo ke la. Baawo, I mean, jaloolu ye meŋ loŋ saatewo kono, i ye kontakoolu soto, i ye taarikoolu loŋ, i ye history loŋ. Ntolu be tara la around le, a bala komiŋ ka sembentuyaa. Bari m be lafiriŋ ɲiŋ ne la ko pour ate si ka ɲininkaaroolu ɲinnu ke. So, i be a je la ko a si diyaa. Because ate be mennu bee fo la teŋ ka moolu kontaanindi, ka ɲiŋ jamundaŋolu ke, n te moolu noo. Nte maŋ jamundaŋolu noo, n te wolu fo noo la. Yoo, bari ɲiŋ jamundaŋolu fanaŋ ka moo baloo kandindi le. Baawo, niŋ i be moo interview kaŋ, i ye a baloo kandindi, i ye kumoolu fo a ye meŋ diyaata a ye, i ye dunta ate faŋ la taarikoo ɲiŋ kono. A si kaccaa konoo fanundi noo. So wo le ye a tinna n lafita nuŋ pour Jali ye tara jee, a si naa a si kara continuer ɲiŋ programme la. Ɲiŋ programme si tara fo sanji 4, hani sanji 5 a te baŋ. Ko saatoo meŋ dammaŋ be Gambiya, hani ŋa ɲiŋ Fuladu East dammaŋ meŋ fo, saatee 15 ŋa wo le konti jee. Meŋ ka i danku nuŋ Tamba Sansaŋ na in 1903. Be bii meŋ to a siyaata saatee 15 ti. Ko saatee doolu sotota jee le, after naanewo dalaariŋ koolaa. So niŋ i dunta Fuladu faŋ, Fuladu East dammaŋ, dammaŋ, dammaŋ faŋ kono, saatee 15. I ko i be wo baŋ na bii, sibiti niŋ sibiti, wo mu 1 year. Kaatu saŋo kono 52 weeks le bi jee. Lookuŋ 52, wo le be saŋo kono. Ça fait Fuladu East dammaŋ dammaŋ mu sanji kiliŋ ne. Wo meŋ siyaata wo. So janniŋ i be Gambiya muumoo bee baŋ na, i be a round la, i be a baŋ na tumoo tumoo, i si sanji 6 ke ɲiŋ na le, hani sanji 10 i maŋ a baŋ. Bari a be baŋ na daa wo daa, bata do ko Gambiya la taarikoo m bee ŋa a loŋ ne, a si seneyaa moo bee ma ka a loŋ ko saatee kaari be teŋ ne, a loota teŋ ne, ɲiŋ ne mu i la keebaalu ti, ɲiŋ ne ye a nuunuu, ɲiŋ ne keta alimaamoo ti jee, ɲiŋ ne keta alikaaloo ti jee. Kuu baalu mennu keta jee, duniyaa ɲanta ka a moyi, wolu bee fanaŋ si seneyaa moolu ma. Ŋa a wuli wo le kamma, a maŋ ke feŋ feŋ ti pour comme n lafita n na taarikoo ɲiŋ, a ye tara safeeriŋ. A ye fo, ŋa a safee, a ye tara audio le to, a ye tara video le to, a ye tara kitaaboolu fanaŋ to. Kaatuŋ Gambiya la taarikoo ɲiŋ maŋ saata. Ɲiŋ ne mu problème o. Niŋ i ye a je nte lafita saatoolu maa la doroŋ, niŋ ŋa saatoolu bee soto doroŋ, silaŋ ŋa Gambiya la taarikoo soto. Bari Gambia la taarikoo maŋ saata foloo. So n lafita le ɲiŋ programoo ye ke programoo ti meŋ be Gambia la taarikoo saata la. Yoo, woto saata wo saata i si a kata, i si naa kafu moolu ma, i ye moolu tomboŋ, mennu ye a loŋ ko i si naa i la saatee kuwolu kaccaa. Yoo, a be diyaa la nuŋ jele biyaŋ nuŋ saayiŋ teŋ nuŋ, nte saayiŋ ko n si layinoo yele nuŋ, moolu si jali ɲininkaaroo doolu la. Bari maybe niŋ moolu fanaŋ bota Tamba Sansaŋ meŋ ye a loŋ ko i be lamoyi kaŋ, i lafita feŋ jansa la jee, i si layinoo yele, i si jansaroo ke. Yes, nomba ɲiŋ be safeeriŋ jaŋ ne, komi ŋa a fo ɲaameŋ, 00447366584199. Niŋ miŋ lafita ɲininkaaroo ke la, tana ti jee. Bari Baboucarr Aminata Sankano a ko, there is some historical links, Tamba Sansaŋ niŋ Sotuma, a ko wo a lafita jali ɲininkaa la nuŋ wo la, bari jali faŋo ti jaŋ, Sotuma Saare. Anduŋ Sotuma Saare le mu saatee le ti miŋ ye a loŋ ko, a ko, a niŋ Tamba Sansaŋ na kuwolu mulunta baake le. Haa, ŋa a miira i ye ate faŋ ɲininkaa wo la, ko a be wo bula niŋ i futata Sotuma tuma meŋ na. Haa, i si a je, i ye wo to taarikoo ɲiŋ kaccaa waati kiliŋ. Baake, haa, a ye wo le fo. Jamaani kiliŋ ɲiŋ, haa. Haa, haa. Aniŋ fanaŋ niŋ ko miŋ be wo ɲaama, Dembo, fo niŋ saayiŋ ite ye kacaa konoo fanundi n ɲe ko. Komi silaŋ ke ntelu be meŋ laa la jee a maŋ siyaa, baawo saateewolu la looɲaalu ŋa wolu fo le, kuu jamaalu bi jee meŋ ye a loŋ ko nte lafita mennu fo la nuŋ, jali ye wolu bee kaccaa le. Yoo, komi doroŋ meŋ bi jee, you know, komi studentolu mennu ye a loŋ ko i lafita history karaŋ na, you know, hani bii buŋo be Tamba Sansaŋ meŋ ye a loŋ ko, nuŋ to niŋ keloo be keeriŋ waatoo meŋ na, i ka moolu, musoolu niŋ dindiŋolu maabo buŋo meŋ kono nuŋ, pour que i tankandi fitinoo la, wo buŋo ɲiŋ hani bii a bi jee. Yoo, niŋ mennu be taa la social studies excursion o, baawo dindiŋolu ka bo naŋ komboo maafaŋ la, i si taa boroŋ kono i la ɲiŋ social studies programme la. I si wo saatewo fanaŋ bulandi i la itinéraire ɲiŋ kono. So that ko niŋ teacherlu be taa la boroŋ kono, i be taa taariki ɲiniŋo la, i si tambi Tamba Sansaŋ fanaŋ na. Ka a loŋ ko, dulaa loŋ meŋ ye a loŋ ko taarikoo bi jee, wo buŋ ɲiŋ fanaŋ bi jee, hani bii a be looriŋ, Mamadi Kora la buŋ lemu, wo le keta ɲiŋ Ala la kee sababoo ɲiŋ ti, juloo ɲiŋ na tewo ɲiŋ ti. So, i si wolu fanaŋ bula i la excursionolu kono. I si futa saatewo to, i niŋ keebaalu be ɲoo je la jee, i si nataaloo ke buŋ ɲiŋ to, i si buŋ ɲiŋ fanaŋ i ye a juubee, simenti buŋ lemu, buŋ barikariŋ baa lemu nuŋ, kaatu a loota waatoo meŋ na niŋ saayiŋ teema, a siyaata sanji 100 ti. Yoo, bari maybe moo jamaa maŋ a loŋ ko buŋ siifaa be looriŋ jee, bari moolu si a kata i futa jee. Niŋ i taata boroŋ kono waati wo waati taariki ɲiniŋo la, i si futa jee niŋ keebaalu fanaŋ si kaccaa. Lafita koo lafaa nuŋ kaccaa ɲiŋ kono jee. Aniŋ a ka ɲiŋ Falaye Kora meŋ fo, ɲiŋ meŋ ye saatewo ɲiŋ loo, Musa Molo dimmusoo, a ye wo fanaŋ ɲiniŋ ne. Musa Molo dimmusoo, i ka a fo meŋ ko Kuta Ɲaaliŋ Balde, a ye wo ɲiniŋ ne, a ye diŋ naani le soto a la, wolu dinkee doo ɲiŋ i ka a fo a ye Bo Kora, aniŋ Kemondiŋ Kora, aniŋ Basiru Kora, aniŋ Ɲaaliŋ Kora. Yoo, wolu fanaŋ i be a je la ko i ye Kora maa doroŋ, i be a je la niŋ Balde kundankoolu fanaŋ be ɲoo maa la Fuladuu kono. Yoo, lafita koo fanaŋ lafaa kaccaa ɲiŋ kono. Yeah, other than that, you know, silaŋ ke ŋa a miira ŋa saatewo ɲiŋ exhaust le. Yoo, so, niŋ a ye a tara ko moo be online meŋ lafita contribution o ke la, a maarii si naa noo a ye contribution o ke. Yeah. Niŋ ko be wo ɲaama, Dembo, fanaŋ komiŋ a be laariŋ wo le ɲaama. Niŋ i lafita ɲininkaaroo ke la, walla i lafita kuu ke la ɲininkaa la miŋ be dendiŋ Tamba Sansaŋ na, i si ɲininkaaroo ke noo jaŋ ne safeeroo to, text message, or niŋ i lafita fanaŋ i si telephone number call, miŋ mu 00447366584199. Wo loŋ number ti miŋ ye a loŋ ko moo si a call noo. Bari janniŋ n be caller soto la, Dembo, because miŋ fanaŋ duta waatoo to, a maŋ wo buyi baake, n si feerelu niŋ preparationolu landi pour sibiti naalaa kamma niŋ Ala ye n maabee, inshallah, ka moolu kalamutandi ko, ka moolu hakkili bulandi ko, n bi taa la Kombo Gunjur le, Gunjur Kombo, i la taarikoo, history, n be wo le saata la jaŋ, inshallah, niŋ Dembo Fati, Ala deemaaroo to, a be tara la jaŋ ne. Dembo, janniŋ wo, ŋa a miira, niŋ n te waatoo to n si a labaŋ niŋ ka moolu tentu ka i jayi fo. Haa, haa, n si moolu tentu, n si i jayi, kaatuŋ niŋ i be ɲiŋ programme o ke la, niŋ moolu ye a muta i fee, i ka naa, i ka participate, i ka i lamoyi, i ka i la hakkilimaaya kuwo doolu fo jee, a ka a maarii kontaandi le, a ka a sawarandi le, pour a si a lafaa. Yoo, n be moo bee tentu la, n be i jayi la, komiŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ ko programme o ɲiŋ ye continuer, a ye diyaa, moolu fanaŋ si wakili, saatewolu fanaŋ si funti. Moolu ye ɲoo yooyaa, i ye ɲoo seeyaa, i ye a ke competition. Moo wo moo ye paree ko nte fanaŋ na saatewo taarikoo be fo la jaŋ. Yoo, so niŋ maarii, niŋ n bee ŋa a ke wo ɲaa doroŋ, i be a je la ko layinoo raŋ si siyaa. N si a loŋ ko sibiti wo sibiti saate kaari le be a kaŋ na. So saayiŋ nte ŋa Gunjur soto sibiti naa la, saayiŋ n lafita moo soto la, meŋ ye a loŋ ko meŋ bi naa wo sibitoo koolaa, meŋ bi naa ka naa saatewo kaccaa jaŋ. Moolu si a kata, i si programoo ɲiŋ safee, niŋ i taata Facebook, i ye message o tu jee, niŋ i ye ite contact Mustapha, telephone number meŋ bi jee. Ko i lafita itolu fanaŋ bi naa la ka naa i la saatewo kaccaa, wo si beteyaa baake. Inshallah. Kaatu saate jamaa le be Gambia mennu kummaari, i si taa fo Ɲoomi, i si taa fo Badibu, i si taa fo Kiyaŋ, i si taa fo Jaara, Ɲaani ɲoolu, you know, a bee ka taa fo Basse ɲoolu kono la, Fuladu ɲoolu kono la, Ɲaamina ɲoolu. Ɲinnu bee mu saatewolu meŋ ye a loŋ ko, saate jamaa le bi jee meŋ ye a loŋ ko, taariki jamaa le be i kono. Anduŋ ɲanta ka a kaccaa. Moolu kana i biti a kaŋ, i kana i maabo taarikoo ɲiŋ kaŋ fo a ye maŋ. Haa, ŋa ɲoo konto diyaa, moolu ye naa, ŋa ɲoo seeyaa, ŋa a ke competition o ti. Haa, moo maŋ domandiŋ meŋ soto, n si naa ŋa a kaccaa jaŋ. Ok, Dembo, butuŋ saayiŋ, komiŋ talaŋ sayi fela siita waatoo ye n soɲiŋ ne la, n be daŋ na jaŋ ne. N be miŋ ke la saayiŋ, n si ite fanaŋ tentu, ŋa i jayi, Jali Siyaato fanaŋ n be a tentu la, Pa Suso, n be a tentu la, n be a jayi la ka lamoyirilaa niŋ jiibeerilaa laahidi ko, inshallah, niŋ Ala sonta, sibiti naa la, n be muru la jaŋ ne talaŋ 6, puru ka n na taarikoo samba ali ye naŋ jaŋ, miŋ be ke la Gunjur ti. Gunjur, n bi taa Gunjur ne, Gunjur la taarikoo, inshallah, n be wo le saata la jaŋ. Niŋ Ala ye n deema, Dembo be tara la jaŋ, aniŋ Jali Siyaato, inshallah. Fo janniŋ wo duŋ, Dembo, butuŋ. Yaa, butuŋ fo sibiti naa la. Ok. Abaraka Dembo, n be i tentu la, n be i jayi. Abaraka Mustapha. Ok, n be ali tentu la, n be i jayi la, i niŋ Jali. Butuŋ saayiŋ, baadiŋolu, waatoo ye n soɲiŋ ne la, n be daŋ na ali ye jaŋ ne fo sibiti koteŋ, inshallah. Ali niŋ ali baadiŋmaa loŋ Mustapha Jammeh miŋ be siiriŋ programoo to ka bo naŋ Sky Power FM radio to jaŋ, fo sibiti naa la niŋ Ala ye n maabee, ali niŋ baara. Assalamu alaikum.